א גוט מארגן מיטוואך פרשת שמות. כ'מיין איך האב נאך קיינמאל נישט געווען אזוי consistent אין א זאך, אפילו ווען איך בין אין pain, און אפילו ווען איך בין מיד, און אפילו ווען איך האב אנדערע זאכן, און כ'בין proud פון מיך. און איך בין proud פון ענק because נעכטן האב איך שוין געזען אזוי נאכמיטאג, האב איך געטראכט צו מיך, איך האב נאך אלץ נישט געהעריג פארגעקוקט, I don't know, איך ווייס נישט אויב נאך האב איך, מארגן גיי איך עס זאגן געהעריג אזוי ווי א, אזוי ווי מען זאגט די פסוק אליהו אין צופרי, אדער די תפילה פון רבי מיילעך, מען זאגט עס אזוי וועל איך פארלערנען, אבער למעשה האב איך מיך צוזאמגענומען אביסל, מען גייט פארלערנען, מען גייט זיך שטארקן, און specially אין שובבים ווען איז דא די יצר הרע וואס געבט א שטופ זאגט hey yeah come on, לאז שוין אפ דאס, גענוג געווען. ס'איז שוין דורכגעגאנגען די ווינט, גיי יעצט האסט plenty זאכן וואס צו טון, יעדער איינער מ'ווארט אויף דעם יענץ, ניין! וימאן! לחיים! די בוקר שטימע איז heavy אין effect נאך, ואתכם הסליחה, האפענטליך היינט ביים ביים מוסר העט עס שוין זיין gone. אונז הערן היינט שלומי בערנשטיין דא, א נייע ניגון. שלומי איז א נשמה, און זיין music האט נשמה. ס'איז א נייע ניגון, כ'האב עס נאכנישט געהערט, so איך הער עס יעצט די ערשטע מאל. פארשטייט זיך ס'איז גוט. okay next. ס'איז דא א, היינט איז דא sponsors אזוי. קודם כל א מזל טוב, די היינטיגע sponsor הייסט זכות פאר בצלאל בן רייזל. וואס איז פרייט זיך זייער שטארק אז זיין זון מאכט א פדיון הבן פאר די אייניקל וואס הייסט שמואל יודא לייב, און זיין זון ברוך דוד בן חיה אדל גאמבו. מזל טוב, ס'איז א מורא'דיגע happy זאך א פדיון הבן, ווען ער לייזט ווען נישט אויס בלייבט עס די כהן, וואלט עס היינט געווען שמואל יודא לייב הכהן, אבער וויבאלד ס'איז דא אז מ'קען עס אויסלייזן, מען האט ארויפגעלייגט אלע jewelry, די קנאבל מיט די צוקער, און ס'איז צוריק זיינס. so מזל טוב. קודם כל א מזל טוב ווען די baby געבוירן, יעצט א מזל טוב אז ער האט עס באקומען. אזוי ווי איך האב אמאל געהערט איינער געזאגט אמאל, ער האט צוויי birthdays. איין טאג די טאג וואס ער איז געבוירן געווארן, און די צווייטן טאג ווען ער ווייסט פארוואס ער איז געבוירן געווארן. ס'איז עקסטערע birthday. אמאל א מענטש האט אזא aha moment, wow! וועגן דעם ס'איז עקסטערע birthday. און נאך א sponsor, איז דאס איז א sponsor וואס איז אריין צווישן די cracks, ס'הייסט ער האט שוין גע sponsor ט פאר איבער א וואך צוריק ווען ס'איז געווען די חתונה, די גרויסע חתונה פון אונזער ידיד, ידידינו וידיד כל בית ישראל גערשי מאשקאוויטש, וואס האט חתונה געמאכט מיט זיין מחותן שלמה חיים זינגער. און די חתונה איז געווען א gorgeous חתונה, און דער חתן איז א צדיק און א טייערע בחור יצחק יעקב, און די כלה האט דריי נעמען, איך געדענק שוין נישט וואס איז געשריבן דא, כלה הייסט ברכה גיטה מיין איך, און ברוך השם unbelievable power couple, at this point זענען זיי שוין נישט חתן כלה, זיי זענען שוין מאן און ווייב, און זיי בויען שוין א שטוב, און דער אייבערשטער זאל זיי געבן שמחה און נחת, און די משפחה זינגער, די גאנצע family זינגער, האלב פון זיי איז פון לאנדאן, און זיי וואס זיי האבן געטון איז, זיי האבן גענומען דעם שיעור, און ווי זיי גייען אין לאנדאן פארשפרייטן זיי עס ווייטער דארטן אויכעט, כה לחי! זיי זענען הייליגע משפחה, וואוילע, טייערע, חשוב'ע אידן, איך ווייס אויף יעדן פון זיי ווייס איך מעלות, ווייל איך האב געטון די מצוה טאנץ. so איך ווייס אז ער שטייט אויף פארטאגס, און ער געבט צדקה, און ער איז זייער געטריי, און אלע פון זיי זענען געווען מורא'דיג געטריי פאר זייער טאטע וואס איז אוועק א יאר צוריק, ס'איז געווען א צדיק פון א איד, עס האט געהייסן צבי חנוך בן רבי יעקב דאכט זיך מיר. so לחיים לחיים, שכוח פאר די coffee, אזוי ווי יעדן טאג גרייט מען אן א הייסע קאכעדיגע coffee, און איך enjoy די ערשטע sip אזוי שטארק, אסאך מאל דארף איך שוין גארנישט טרינקען נאכדעם, ס'איז גענוג איין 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 שאס, און עס געבט שוין פאר די גאנצן טאג כח. יישר כח פאר יעדן איינעם פאר די בחורים, די show up, היינט האב איך שוין אויך מיין שאלה דא, special טאג. so, ס'וועט אויסקומען perfect ווייל כ'האב מיך שוין אזוי גוט פארגעגרייט אויף די משניות און די גמרא, so אויב דו האסט עפעס א, זעסט עפעס א, oops, א mistake, גיב מיך א correct, און האטס נישט מורא. אונז גיימיר אריין יעצט אין די הייליגע תורה, שובבים רבותי, ס'איז די פערטע טאג שובבים, wow! כ'זאג דיר, דאס איז געווען א שטארקע feedback וואס כ'האב באקומען פון מענטשן וואס האבן reframed שובבים, זיי האבן מיך, מענטשן האבן מיך געבעטן מ'זאל מאכן א form, מ'זאל אריינשרייבן דארטן ווער ס'וויל זיך אונטערנעמען עפעס, אז מ'זאל אריינשרייבן, מ'זאל פילן א התחייבות, א connection, אז מ'פילן אזוי ווי, אוי, כ'האב זיך אריינגעשריבן דארטן, so מ'וועט יא, מ'וועט רעדן צו די טויגליכע, זאל מאכן א שטיקל form, און מ'זאל אריינשרייבן דארטן, איך נעם מיך איבער אונטער צו קרישמע בזמן, צו קישן די front ציצית ביי ברוך שאמר, צו זיך דאווענען מיט פארמאכטע רע, אבער וואס דא אז יעדער האט זיך זיינע זאכן וואס מ'דארף זיך אונטערנעמען, און מ'דארף אפילו נישט שרייבן וואס, יעדער ווייסט זיך וואס וואס יעדער ווייסט זיך זיינע אייגענע זאכן. okay, לאמיר אריינגיין יעצט אין די הייליגע תורה. שמות יום רביעי, דאס איז קאפיטל א' פון שמות, פסוק ט ז, מען האלט אינמיטן פרעה האט גערעדט צו די הייבאמס, די midwives, און געזאגט פאר זיי, זאלט עטס וויסן אזוי, ויאמר, ער האט געזאגט פאר זיי, בילדכן, פרעה האט גערעדט צו זיי, בילדכן את העבריות, ווען עטס וועט מאכן געבוירן די אידישע פרויען, וראיתן, און עטס וועט זען על האבניים, פלעגט מען אונז טייטשן אלס חדר אין די אויף די בראך שטיל. א בראך שטיל, אוי א בראך, איז א בראך שטיל. א בראך שטיל, אדער אנדערע האט מען עס געטייטשט די געבורט שטיל. מיינט צו אויף די, אויפן, אויפן געבורטס בעט, אויפן basically ווען מען האט א baby. אדער איז דא א רבינו בחיי וואס זאגט אז האבניים איז א combination פון צוויי ווערטער, היי א' בנים, היי א' איז זעקס, בנים, ששה בכרס אחד די מרומז אין דעם, היי בנים, ווען די זעהן ווען די היי בנים קומען אן דא, אדער דא א אנדערע פשט, הו בנים, דא זענען די קינדער, דא האט מען די קינדער, אדער הו אב בנים, אלע מיני שיינע פשטים אויף דעם, אם בן הוא, אויב עטס וועט זען גלייך אז דאס איז א זון, והמיתן אותו, זאלט עטס מאכן אז ס'זאל שטארבן. און מיר דאס זעהן, נישט איינמאל ס'איז שוין ארויסגעקומען, איינמאל ס'איז שוין געבוירן, איז שוין שווער צו גיין הרג'נען, אז זיי האבן געמיינט צו זאגן very late term abortion, אזוי ווי אויב, oops, ס'האט געמיינט אבער פריער, ס'האט געמיינט אז ס'גייט שטארבן, finished. במילא זאל מען עס ענדיגן, finish it, take it out, complete it. ואם בת היא, אויב דאס איז א מיידל, וחיו, עס איז לאזן לעבן. און דאס איז געווען זיין חשבון פון פרעה, ווייל די רש"י זאגט שוין אז ער האט געהאט, פארוואס האט ער מקפיד געווען נאר אויף די זכרים, ווייל ער האט געהאט זיינע שטערן זעערס האבן געזען אז עפעס א, ס'וועט ארויסקומען א יונגל פון די אידן וואס גייט זיי העלפן, דאס איז איין פשט. נאכדעם דא נאך א פשט איז אז ער האט געוואלט דווקא, געהאט א חשבון דא אז עס זאלן זיין אזויפיל מיידלעך, און ס'איז דאך דא א הלכה תן למיסב תן די, תב למיסב תן די, מלמיסב ארמלי, very good, א יונגל וויל נישט זיין, א מיידל וויל נישט זיין אליינס, ער וויל, זי וויל האבן company, זי וויל האבן companion, זי וויל האבן security, זי וויל האבן, וויאזוי הייסט עס נאר, יא, attention שדכנים, מיר האבן. על כל פנים איז האבן זיי אפגעמאכט דארטן אז די אז אזא זאך האט זי האט דער פרעה געטראכט אה ס'וועלן זיין אזויפיל אידישע singles מיידלעך זיכער וועלן זיי זיך נעמען חתונה מיט דעם מיט די מצריים אזוי וועלן זיי assimilate'ן און ס'וועט שוין מער נישט זיין קיין כלל ישראל ס'וועל זיין Egypto Israelis, Egypt, ס'וועט זיין אזא געמישעניש און ס'וועט זיך אויפהערן די גאנצע, ס'וועט זיין intermarriage און mixed breeds, און במילא העלט די די ישראלים העלן צוביסלעך ווערן צוגאנגען, הא הא, ער האט נישט געקענט די אידן, ער האט נישט געוואוסט אז ס'נישטא אזא זאך, ענדערש וואלטן זיי געבליבן אלטע בית יעקב, בת יעקב מיידלעך, יא. בית יעקב, די קינדער פון יעקב, ווי איידער זיך צו מישן מיט קיין דאס, אבער דאס איז געווען זיין חשבון לויט איינער פון די פשטים. ואמר און ער האט געזאגט כתהוון מולדתן יעשי יעשה ותחזינה על מצברה זעהן אויף די מצברה אם בת הוא, אויב דאס איז א זון, תקטלן יוסי, זאלסט אים take him out, תקטלן. ואם בת היא, אויב ס'איז א מיידל, תחיינה, זאלסט איר לאזן לעבן. די next ע פסוק, ותיראנה המילדות את האלקים, אבער די מילדות, די הייבאמס האבן מורא געהאט פונעם אייבערשטן, ולא עשו, און זיי האבן נישט געטון כאשר דיבר אליהם מלך מצרים, אזוי ווי דער מלך מצרים גערעדט צו זיי, נאר וואס דען, ותחיינה את הילדים, זיי האבן געלאזט די קינדער לעבן. ודחילו חיותו מקדם השם, בדחילו ורחימו, זיי האבן מורא געהאט פונעם אייבערשטן, ולא עבדו כמה דאמר להם מלכא דמצרים, וקיימו ית בניהם, זיי האבן געלאזט די קינדער לעבן. זאגט דער פסוק י ח, ויקרא מלך מצרים למילדות, אזוי ווי זיי האבן געזען אז ס'טוט זיך ווייטער זכרים, און ס'טוט זיך ווייטער, מ'פארקויפט זיך אלץ chickpeas, וואס גייט דא פאר? די יונגלעך בלייבן לעבן. האט ער געלאזט רופן די מילדות צו די הייבאמס ויאמר להם און געזאגט פאר זיי, מדוע עשיתן הדבר הזה, פארוואס טוט עטץ אזוי אזא זאך, אזא מין אומרעכט, וואס? וואס האב איך געטון? ותחיין את הילדים, האט עטץ געלאזט די קינדער יונגלעך לעבן? וקרא מלכא דמצרים לחיותא, ואמר להן, מה דיין עבדתן יפת גמא הדיין, וקיימתן ית בני, האט עטץ געלאזט די קינדער לעבן? ותאמרנה המילדות אל פרעה, so די מילדות האבן געענטפערט פאר פרעה, כי לא כאנשים המצריות העבריות, די חילוק איז אזוי, אידישע פרויען וויבאלד זיי האבן אזויפיל קינדער, זיי זענען professional קינדער האבערס, און ס'איז אמת אזוי, מ'זעט אסאך מאל דאס אז א גוי'אישע, אפילו היינט, א גוי'אישע פרוי האט א קינד, צוויי, בום! זיי זענען קראנק, זיי געבן אויף, זיי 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 האבן פערטיג, די לעבן האט זיך מיט זיי געענדיגט, I have too many kids, too many kids, האט צוויי קינדער, קען זיך נישט רירן מער, מען געבט שוין אויף, מען געבט זיך אזא ווארף אריין אין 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 אלטע בגדים און מיט דעם האט זיך געענדיגט די לעבן. אונזערע אידישע פרויען, אה, איך האלט נאך ביי אכט, ביי ניין, יא, עס גייט נאך קומען נאך דריי פיר פינף שטיק, און זיי קוקן אויס קיין עין הרע, כאחד האדם, ס'איז נישט דא קיין קיין, מען געבט נישט אויף, פארקערט, זיי ווערן שטערקער און שטערקער מיט יעדע קינד. און נאך א זאך, א גוי'אישע יונגל צוזאמען צוויי קינדער, זייער mobile home איז אויפגעווארפן, מ'קען זיך נישט רירן, א אידישע פרוי 14 קינדער, די הויז שפאגלט, בעל בתיש, טוט זיך אויסגעשירעט, laundry, מ'וואשט ווי פאר א army base, און אלעס גע fold עט שיין, אה דארף דארף מען א גוי'טע, א מצרישע זאל קומען care נעמען פון עס, אבער ביי דעם, א אידישע פרוי איז א בעל בית'טע, האט ער זיי געזאגט אזוי, די אידישע פרויען זיי געבן זיך אן עצה, זיי ווייסן וויאזוי צו האבן קינדער, זיי האבן געהאט home births, ס'האט זיך געטון איינס נאכן צווייטן, זיי האבן געוואוסט פונקטליך וויאזוי עס צו טון, כי חיות היינו, ווייל זיי זענען זיי זענען אליינס הייבאמס, זיי ווייסן וויאזוי צו טון, קודם כל האבן זיי געהאט organizations אליינס, זיי האבן נישט געדארפט האבן קיין professional הייבאמס, זיי זענען געווען אזעלכע, וויאזוי הייסט עס, נו, ווי איז שיע? וויאזוי הייסט עס, כ'האב מיך, עס וועט צוריק קומען אין מח באלד, but ס'איז דא אזעלכע היינט אויך, ס'איז דא פרויען וואס זיי זענען doulas, יא, זיי האבן געהאט אזעלכע doulas, מ'קומט ארויף, העלאו קענסט אריבער קומען? יא sure, זיי זענען נישט קיין professional הייבאמס, זיי זענען doulas. און די אידן זענען געווען אזעלכע, נאך א פשט איז כי חיות היינו, ווייל זיי זענען אזוי ווי חיות, חיות דארפן נישט קיין הייבאמס, חיות האבן קינדער יעדן טאג, זיי האבן קיינמאל נאכנישט גערופן קיין הצלה. און אייביג די babies ווערן געבוירן, נישט איינס, א bunch אויף אמאל, און ס'גייט ווייטער, מ'רעגט זיך אויף, מ'גיבט זיך א שאקל אפ און מ'וואקט, נו, אין חדר אריין, זעלבע זאך ביי אונז אויכעט. זיי האבן, די אידן האבן געהאט קינדער ווי חיות. נאך א פשט איז, אזוי ווי רש"י זאגט, און זיי זענען צוגעגליכן צו חיות. ווי זעט מען דאס? קוק אריין אין די ברכות פון יעקב. בנימין, זאב יטרף, אזוי ווי א וואלף, בכור, שורו, נפתלי, אילה שלוחה, אלעס זעט מען אזוי ווי קליינע חיה'לעך. און דאס איז אויך נאך א זאך, אידישע נעמען, האסטו געהעריגע חיות נעמען, לייבי, בערי, וואלווי, הערשי, ס'איז אלעס חיות, א גאנצע zoo. יא, אבער דא ערגעץ איז עס געענדיגט. hippopotamus? קיינער הייסט נישט hippopotamus. היפי! hippopotamus קום שוין אהער. האסטו געטשעפעט butterfly? האסטו געטשעפעט butterfly? וועם? אה מייזעלע. okay. so אונז האבן ערגעץ א פלאץ ווי אונז האבן געבליבן ווי יעצט גייען מיר נישט ווייטער. אבער ס'איז דא חיות וואס זענען צוגעגליכן ווייל מ'נעמט ארויס די גוטע מידות פון יענע חיה און קיינער הייסט נישט doggy, ניין? doggy קום אהער! וואס האב איך געזאגט? פעטש! כ'ווייס נישט, ס'וואלט געווען א פראבלעם, אבער מ'זעט אז אלע חיות איז לויט די וואס אונז האבן באקומען שוין פון דעם ברכות. און כי חיות הן בטרם תבוא אליהם נאך פאר אונז קומען צו זיי, נאך פאר די הצלה קומט אן, נאך פאר די EM די גוישע אמבולאנס קומט אן, איז שוין הצלה לאנג דארט געווען און געוואטשט און געראטעוועט. so נאך פאר אונז professional הייבאמס קומען אן, האבן זיי שוין די baby אין די האנט. און במילא אונז דארפן נאר אנקומען דארטן basically אפוועגן און you know טון די necessary זאכן צו מאכן א birth certificate. But אונז זעמיר שוין נישט דארטן בשעת ווען די baby ווערט געבוירן, so אונז קען מען שוין נישט הרג'נען די babies. אונז קען מען נישט אריינקומען, לאמיך א מינוט זען די baby א רגע, דריי דיך אויס. זיי קענען עס נישט טון מער. So אויב ס'איז נאך געווען פאר דעם וואלט מען נאך געקענט, but וואס קען מען יעצט טון? וילדו, ס'איז שוין געבוירן געווארן. און מיט דעם, איי, זיי האבן נישט געוואוסט דאס פארדעם? זיי האבן דאך געוואוסט דאס פארדעם, זיי זענען נישט געוואר געווארן יעצט. נאר זיי האבן געוואוסט אז ווען פרעה האט דאס געזאגט פאר זיי, אז פרעה האט געזאגט פאר זיי ער זאל הרג'נען די babies, האבן זיי זיך געמאכט כאילו ער מיינט צו זאגן, זיי האבן זיך מיט, זיי האבן מיטגעשפילט, זיי האבן געוואוסט אז אז די אידן זענען אליינס זייער אייגענהיימס, but זיי האבן נאך אלץ געמאכט אזוי ווי כאילו, ווייל פרעה האט געמיינט אז זיי זענען די וואס קומען, פרעה איז דאך נישט געווען אזוי ביי דיר, ער איז געווען אין זיין אייגענע פאלאץ, ער האט נישט מיטגעהאלטן די אלע זאכן. Anyways, אזוי ווי זיי האבן דאס געטון, אזוי ווי שטייט אין תרגום, ואמרו חיותא לפרעה, ארי להו כנשיו מצריותא יהדיותא, די אידישע פרויען זענען נישט אזוי ווי די מצרישע פרויען, ארי חכימין אינון, זיי זענען קלוגע, עד לא עולת לבשן חיותא, נאך איידער וואס ווי ווען אונז קומען אן דארטן, ולידתן, האבן זיי שוין געהאט דאס קינד, וואס קען מען טון דא? וייטב אלקים למיילדות, און דער אייבערשטער האט גוט געטון פאר די הייבאמס, וירב העם, און די פאלק האט זיך פארמערט, ויעצמו מאוד, און זיי האבן זיך זייער געשטארקט. So עס איז דא אפאר פשטים דא איז, וייטב אלקים למיילדות, זאגט רשי, וואס איז געווען די טובה? איז די נעקסטע פסוק, ויעש להם בתים, אזוי ווי מען וועט זען, ויעש להם בתים, מען וועט זען די נעקסטע פסוק. אדער דא נאך א פשט איז אז ויטב אלקים למיילדות אז וואס איז וואס איז די טובה אז אז ויעש להם בתים ויעש להם זעהן אין די נעקסטע פסוק. נאך א פשט איז אז וירב העם ויעצמו מאוד אז זיי האבן געטון גוט אז ס'איז געבוירן געווארן נאך קינדער און נאך דאס האבן זיי געהאט נאך ביזנעס נאך דזשאבס. אבער די רשי מיינט צו זאגן אז מ'וועט שוין זעהן די נעקסטע פסוק. לאמיר קודם זעהן ואותיו השם לחיותו איז גי עמו ס'איז געווארן פארמערט דאס פאלק התקיפו לחדא און זיי האבן זיך זייער געשטארקט. ויהי און ס'איז געווען כי יראו המילדות את האלקים, ווייל זיי הייבן האבן מורא געהאט פונעם אייבערשטן, ויעש להם בתים האט ער געמאכט פאר זיי הייזער, וועלכע הייזער, זאגט רשי, בתי כהונה ולוויה און מלכות, וואס ווערן אנגערופן בתים, אזוי ווי ס'שטייט ויבן את בית השם ואת בית המלך, וואס הייסט ווי האבן זיי באקומען כהונה מיט די אלע זאכן? נו, יוכבד איז ארויסגעקומען כהונה, כהנים, און לוויה און לווים, און פון מרים איז ארויסגעקומען מלכות, אזוי ווי עס שטייט אין מסכת סוטה האט מען געלערנט דארטן, און דארטן איז דא נאך א פשט, ויעש להם בתים, כ'דענק שוין נישט, כ'האב נישט געהאט מיין pencil לעבן דעם, so ס'דא נאך אסאך פשטים, מ'קען אריינקוקן אינעווייניג. והוה כד דחילו חיותא מקדם השם ועבד להם בתים. זאגט דער הייליגער נביא, כי כל שלחנות, מען רעדט נאך אלץ נביא, ישעיה הנביא זאגט פאר זיי אז די די אפרים, די אפרים'ס חברה, די אלע וואס זענען די די וואס זיי הערן נישט אויס די נביאים, זענען אזוי busy מיט זייערע וויינען, ער נוצט עס ווי א משל די וויין, זיי טרינקען זיך אזוי אן מיט וויין, אז אזוי ווי מען זאגט פאר איינעם, אמאל קען מען טרינקען וויין, אזוי ווי מיט א שיעור לחיים, מען מאכט א דאס, דאס איז מכובד'יג, דאס איז royal, ס'איז יין, ס'איז respected. ווען ווערט וויין disrespected? ווען מ'גייט צופיל. ווען מ'טרינקט שוין, איינער טרינקט אזויפיל און ער שיכור'ט זיך אן און נעמט זיך ברעכן, ס'איז not pretty anymore. דאס האט זיך אן אוועקגענומען די טייערסטע וויין איז ווערטלעס דעמאלטס. און כי כל שלחנות איז אלע זייערע טישן וואס געשענט איז, imagine מ'גרייט אן א beautiful party plan און א הערליכע טיש, מ'ברענגט די טייערסטע וויין און מ'געט אביסל וויין פאר יעדן איינעם, דאס איז פיין און וואויל, ס'איז זייער שיין. אבער ווען מ'נעמט זיך גיסן אויף יעדן איינעם, מ'שטופט, מ'דזשאק, דזשאק, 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 מ'טרינקט אן יעדן איינעם מיט וויין, און עס געשענט נאכדעם פלוצלינג בלא, קיילי, קייל, בלא, ס'הייבט זיך אן א בלא, און דעמאלטס איז צרות, ווייל די ערשטע סעקונדע ווען איינער פארברעכט זיך אויפן טיש, איז די גאנצע party plan גארנישט ווערט מער, זאגט ער כי כל שלחנות איז אלע זייערע טישן מלא קיא איז אנגעפילט מיט מיט throw up מיט מיט געבראקאטס brokers און צואה בלי מקום ס'איז נישטא קיין פלאץ פאר קיין גארנישט דארטן ס'איז פארעקלט אלעס ס'איז ממש דער עולם דארטן איז אזוי ווי סאן פראנציסקא. און במילא אויב ס'געשענט אזא זאך, את מי יורה דעה, וועם גייט מען דא זאגן דא, וועם גייט מען דא פסק'נען, וועם, ס'איז נישטא וועם צו רעדן דא, את מי יבין שמיעה, פאר וועם גייט מען איבערזאגן א הערינג א נבואה וואס איז אנגעקומען דא? גמולי מחלב, פאר די babies וואס האבן יעצט געטרינקען מילך, עתיקי המשדעים, זיי האבן יעצט גע finish ט nurse ן, און פון זיי גייט מען בעטן? ס'איז איין פשט. נאך א פשט איז, אז די וואס האבן נישט געלערנט קוים תורה, מחלב איז געגליכן צו תורה, משדעים מיינט די תלמידי חכמים וואס זיי געבן תורה פאר די אנדערע, וואס זיי לערנען אויס תורה, ס'איז נישט דא פאר וועם צו רעדן, נישטא וועם צו לערנען דא. כי צו לצב, צו לצב, קו לקו, קו לקו, זייער שיין, זייער שיין, זייער שם, זייער שם. so איז דא אסאך פשטים מיט דעם, צו לצב, צו לצב, קו לקו, קו לקו. ס'זאגט זיך גוט קודם כל, מ'קען זיכער מאכן א ניגון דערויף, אבער ס' sound אביסל מער scary. כי צו לצב, ס'איז איין פשט איז אז מ'זאגט פארן נביא, דער נביא זאגט אים א צו, עפעס א באפעל, לצב, געב מיר צוריק, יא און דו, וואס האסטו געזאגט? צו לצב, צו לצב, ענטפערט ער צוריק, קו לקו, קו לקו, זייער שם, זייער שם. נאך פשט איז צו לצב, יעדע מצוה וואס מען געבט זיי, האבן זיי עפעס צוריק צו זאגן, קו לקו, יעדע line וואס מען, וואס מען משפט זיי האבן זיי א line אויף צוריק, זייער שם, זייער שם, נאך אביסל וועט קומען שלעכטס אויף ענק, זייער שם, נאך אביסל וועט זיין שלעכטס אויף דיר. און אזוי איז דא נאך אנאך אסאך פשטים וואס דאס איז, אז די עבודה זרה האט אלעס אויף א עפעס א comeback, קו לקו איז די פאלשע משפטים זיי האבן, זייער שם איז ווייניג צייט האבן זיי נאך זיין אין זייער לאנד און זאלן גיין אין גלות, כי בלגי שפה, ווען מען רעדט צו זיי שפראך שטראף רייד ובלשון אחרת ידבר אל העם הזה, זיי ווייסן נישט וואס מען רעדט צו זיי, האלא דו קענסט אידיש? איך רעד צו דיך. נישטא וועם צו רעדן. בלשון אחרת מיט אנדערע שפראכן, לאמיר זען, רעדט מען צו דעם פאלק. אשר אמר אליין וואס מען זאגט צו זיי, זאת המנוחה הניחו לאויב וזאת המרגיה, וועט אזוי טאן, אזוי וועט עטס טון, וועט זיין פאר ענק א רוה, א מנוחה, א רוה. לאז אפ דעם אידן און באגזלט אים נישט, וועט ער האבן רוה. ולא אבה שמוע, זיי האבן נישט געוואלט צוהערן, כאטש ס'איז א זאך וואס איז עכט א טובה פאר זיי, האבן זיי נישט געוואלט גארנישט צוהערן, והיה להם דבר השם. וועגן דעם וועט זיין די רייד פונעם אייבערשטן אויף זיי צו לצב, צו לצב, ס'זאל קומען נאך א גזירה, נאך א גזירה, דורך די אנדערע פעלקער, צו, ס'זאל זיין נאך א, נאך א באפעל, וואס איז געשען יעצט? נאך א גזירה פון די פאלק, קו לקו, קו לקו, אוי, וועט זיין דארטן פאלשע משפטים אקעגן די די גערעכטע משפטים פונעם אייבערשטן, זייער שם, זייער שם, ווייניג צייט וועלן זיי זיין אין זייער לאנד, זיי וועלן גיין אין גלות אריין, דארט וועלן זיי ווערן ווייניגער און ווייניגער, למען ילכו וכשלו אחור, זיי זאלן גיין געשטרויכלט ווערן אונטער זיך, ונשברו, זיי זאלן צעבראכן ווערן, ונוקשו, זיי זאלן געשטרויכלט ווערן, ונלכדו, און זאלן געפאנגען ווערן אין דער שטראף. זאגט די משלי כתובים. שכוח פאר די טויגליכע האבן מיך געקויפט א נייע קאפל. ס'איז א brand new קאפל, ווער ס'באמערקט עס, thumbs up. זאגט דער משלי, טוב נקלה, משלי י ב, פסוק ט', טוב, ס'איז בעסער נקלה ועבד לו. אמאל דא א מענטש וואס זאגט, כ'האב נישט קיין דזשאב. וואס הייסט, דו קענסט דארטן ארבעטן פאר אזא זאך און א. נא, ס'פאסט מיר נישט. אה, זאגט ער ס'איז א פראבלעם דאס. ענדערשער זאלסטו האבן א דזשאב וואס איז נישט אזוי שטארק פאר דיין כבוד ועבד לו, אבער ס'איז כאטשיג כאטשיג האסטו עפעס פון דעם, עסט באקומען. ממתכבד, איינער וואס האלט זיך זייער בכבוד'יג וחסר לחם למעשה האט ער נישט קיין פרנסה, ער בלייבט הונגעריג. עס איז פשוט פשט. די גר"א זאגט אז דאס מיינט מען וועגן לערנען, אז ווען איינער זיצט און ער הערט אויס א שיעור און ער פארשטייט נישט וואס מ'האט געזאגט פאר אים, ענדערש זאלסט דיך אביסל פארשעמען און פרעגן און איבערפרעגן, ווי איידער זיך פאסט מיך נישט צו פרעגן, וחסר לחם, און בלייבסט אן דעם פארשטיין. און נאכדעם דא נאך אסאך פשטים אין דעם וואס דאס מיינט, אז ס'איז אייביג בעסער צו קוקן אויף וואס די bigger picture איז, כדי צו פארדינען פון דעם, ענדערש פרעג נאכאמאל, פרעג איבער, how do I make this, וויאזוי טו איך, וויאזוי מאך איך פרנסה, כאטשיג ס'וועט פאר די מענטשן זאגן, האסט נישט געוואוסט? האהא, האסט נישט געוואוסט אזוי גייט עס? ניין, כ'האב נישט געוואוסט, לערן מיך אויס. ווי ענדערשער ממתכבד, איינער וואס זאגט, נא, ס'פאסט מיך נישט צו פרעגן, וחכם, וחסר לחם, און ער בלייבט לעקיש. וואס מיינט לעקיש? לעקיש, נישט דא. okay. נעקסטע פסוק, יודע צדיק נפש בהמתו, דאס האב איך שוין געהערט דאס אייביג ווען מ'וואקסט אויף, א צדיק ווייסט די soul פון זיין בהמה, ורחמי רשעים אכזרי, so פשוט פשט איז די צדיק ווייסט וואס זיין בהמה וויל, ער איז רחמנות'דיג אויך צו די בהמה, ממילא איז ער אויך רחמנות'דיג צו איר, צו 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 די בהמה, איז ער אוודאי רחמנות'דיג צו מענטשן, ורחמי רשעים אכזרי, און איינער וואס איז נישט וואס האט נישט קיין רחמנות אויף קיין. אויף קיין בהמות, האט נישט קיין רחמנות אויף קיין מענטשן אויך נישט, עס איז פשוט פשט. דער רלבג זאגט אז דא רעדט מען פון די נפש הבהמית, אז א מענטש האט אזא animalistic behavior, so איינער וואס פיטערט אביסל זיין נפש בהמית, ער לאזט אים אזוי ווי אביסל, ער דארף אים קענען, ער דארף וויסן צו ס'לוינט זיך אים וואס צו געבן און וואס נישט, ורחמי רשעים אכזרי. נאכדעם האב איך געזען א אייגענע פשט וואס איך האב געטראכט אזוי, נישט קיין פשט, איך האב עס געזען ערגעץ, אזא זאך, אז פאר דעם וועל איך מקדים זיין, ביי אונז אין די היימישע עולם, אונז האבן נישט קיין dogs, אונז האבן נישט קיין הינט, אבער מען זעט אמאל אין certain אידישע neighborhood זעט מען יא וויאזוי מענטשן אמעריקאנער אידן וואקסן אויף און זיי האבן dogs. וואס איך האב באמערקט איז אז ס'איז דא מענטשן וואס זיי קומען פון אויפגעוואקסן חסידיש, זיי האבן אנגעהויבן א נייע לעבן און זיי האבן dogs, און נישט אלע פון זיי ווייסן ווי אזוי זיך צו באנעמען מיט הינטן. הינטן דארף מען קענען, ס'איז דא א וועג ווי אזוי מען קען זיי, מען דארף זיי מחנך זיין. מען דארף זיי מחנך זיין, און איך רוף דאס אומערצויגענע הינט. זיי לויפן ארום ווילד, זיי ווייסן נישט וואס, זיי זענען נישט גע trained געהעריג. א dog דארף מען קענען train ען, א dog איז בעצם כלב, כולו לב, ס'איז די הארץ. א הונט, איך באמערקן, איז זייער א געטרייע animal, ער וועט דיך protect ן, ער וועט זיין פאר דיר אויב דו train סט אים גוט, אויב דו train סט אים פארקערט וועט ער ווערן א אכזר. so א כלב איז, זאגט מען, ס'איז אזוי געטריי, אז א הונט לייגסט אים אריין אין דיין trunk, פארסט 3 שעה, עפנסט אויף גייט ער ארויס שפרינגען זיך פרייען פאר דיך. try דאס מיט דיין ווייב. ניין ניין, don't try it. א הונט, ער האט עס, ער האט נישט קיין חילוק וואס, ער וועט דיך אייביג זיין זייער געטריי. מען דארף אבער קענען ערצויגן א הונט. אבער איך האב אמאל געהערט אזוי, אז יעדע מענטש, יעדע קינד, יעדע baby ווערט געבוירן מיט צוויי הינטעלעך. איין הונט הייסט violence, כעס, און איין הונט הייסט lust, תאוות. און ווען זיי זענען נאך קליין, ווען נאך babies, זענען זיי צוויי puppies, זיי זענען נאך innocent, צוויי קליינע זיסע puppies. אבער וואס געשענט איז, ווען זיי ווערן עלטער, איין פון די dogs לויפט צו צו יעדע זאך וואס איז נישט זיינס, און ער וויל עס האבן, און די אנדערע די violence לויפט צו און יעדע זאך וויל ער attack ן, וואס עס גייט אים נישט גוט וויל ער יענעם attack ן, ער וויל יענעם שלאגן, ער וויל דאס. די ארבעט איז צו קענען אנכאפן די צוויי dogs מיט א leash, און צו קענען אנכאפן די leashes און control ן די צוויי dogs. ווייל די צוויי dogs, זיי ווערן עלטער, ווערן זיי אזוי ווי וועלף. און פון די קליינע, ער האט געוואלט האבן יענע candy, יענע lolly איז געווען cute יעצט, but יעצט ווען ער ווערט עלטער, וואס איז נישט זיינס, און יעדע פרוי און יעדע מענטש וואס ער זעט, לויפט ער און וויל כאפן, דאס איז די nature, ער וויל, און די זעלבע זאך lust, די זעלבע זאך איז מיט מיט כעס, ווען מען טוט אים עפעס א זאך וואס איז נישט ריכטיג, וויל ער צורייסן יענעם, און ער ווערט ווילד, די צוויי doggies ווערן וועלף און זיי ווילן אלעס רייסן. די חכמה איז צו קענען האלטן זיי אויף א נאנטע leash און צו master ן זיי, זיי אויסצולערנען צו זיי, זיי צו control ן, און זיי זאלן ווערן you be my dog. ווען איך זאג sit, you sit. און במילא וואס געשענט איז, ווען מען ווערט עלטער, ווען מען הייבט אן צו ווערן די teen יארן, וואס געשענט איז, די leashes ווערן loose, און דעמאלטס האסטו שוין נישט קיין קאנטראל אויף זיי, אויב דו האסט דיך נישט אויסגעלערנט וויאזוי צו האבן זיי master ן, וועלן זיי ארומלויפן און זיי טון דאס ערגסטע זאכן. so די חכמה איז צו קענען ארבעטן master ן your own dogs, master זיי אז דו זאלסט זיי control ן, אזוי וואס געשענט איז something beautiful געשענט, דער violence, דער כעס, turns into protection, ער ווערט דיין dog וואס protect, ער וועט זיין דיך צו protect ן, ער וועט טון די wildest things דיך צו protect ן און דו זאלסט קענען protect ן אנדערע מענטשן, דיין family, דיינע קינדער, דיין ווייב. און די אנדערע, די אנדערע dog וואס הייסט תאוות, ווערט connect, ווערט turned into passion, into passion פאר איין ווייב, צו זיין דארטן פאר איר מיט די גרעסטע כח, מיט די גרעסטע הארץ, צו זיין דארטן און עס אויסנוצן fully. ווייל די scary זאך איז, אז אויב דו האסט נישט קיין קאנטראל over זיי ווען עס קומט יענע צייטן, דעמאלטס איז מען גאנץ לעבן busy, די whole life איז מען busy די גאנצע צייט זיין controlled ביי זיי. און דאס איז א שווערע לעבן. און קיינער, nobody gets rid of these dogs. קיינער. און וואס יא איז, you learn how to master them, how to control them, how to keep them close to you. און how to control sit האב איך געזאגט, אדער פארקערט, עס צו נוצן ווען מען דארף עס נוצן, און אויף א ריכטיגע אופן. דאס מיינט יטיה צדיק נפש בהמתו, א מענטש א צדיק קען זיין dog, ער ווייסט וויאזוי צו באהערשן זיין dog, ער ווייסט וויאזוי צו deal ן מיט זיין dog, און ער ווייסט ווי צו direct ן זיין dog, און ער ווייסט ווען עס צו פיטערן און ווען אים צו זיין לייגן א מויל שלאס. און that's וואס דאס מיינט דא. ורחמי רשעים אכזרי, די ווילדע dogs וואס מוז אנלייגן ווילד, קען destroy ען lives, און קען קען צוהארגענען relationships, און ס'קען חרוב מאכן דיין מח און נשמה און הארץ און אויף א אופן ווי ס'איז שווער צו צוריקצוקריכן. ממילא דארף מען קענען קאנטראלן, control די dogs. Who let the dogs out? Okay. זאגט דער פסוק ווייטער, עובד אדמתו ישבע לחם, דער וואס באארבעט זיין ערד, דער וועט זיין זאט פון ברויט, if you work hard, וועסטו באקומען, וועסטו באקומען דיין results. און מרדף ריקים חסר לב, דער וואס איז busy נאר נאכצו יאגן זאכן וואס זענען ליידיג, וואס געשענט איז, חסר לב, ער בלייבט, ער בלייבט אן קיין שום תוכן. ס'הייסט אין אנדערע ווערטער, איך האב אמאל געהאט דאס, איינע פון מיינע קינדער האבן, זענען געווען busy, ס'איז געווען דעמאלטס אויפן iPad א game, Candy Crush, איך ווייס וואס ס'איז אזא, און יעצט דארף איך עס האבן פאר פאר די נעקסטע 10 מינוט איז מיין רייע. האב איך געזאגט, okay, ס'איז אמת, אבער אויב דו גייסט אויפ clean ען די kitchen, אויב דו גייסט אויפ clean ען, גיי איך דיך געבן א מתנה. וואס איז עס? ס'איז א surprise. אה, come on, דו זאגסט אייביג surprise און נאכדעם גייסטו נאך געבן א hug? ניין ניין ניין, עכטע surprise. א מתנה. Okay, no problem. געגאנגען געבן א clean אויף די kitchen. נו, וואס איז די prize? זאג איך, זעץ זיך אראפ, לאמיר כאפן א שמועס. אה, okay. ווי לאנג האט גענומען צו clean ען די kitchen? זאגט זי, פינף מינוט. זאג איך, ווען דו וואלסט ווען געבליבן שפילן מיט די game, וואס וואלסטו יעצט געהאט? פינף מינוט פון שפילן, וואלסטו עפעס פארדינט? ניין. נאר וואס דען? ס'איז געווען fun שפילן פינף מינוט. יעצט אבער, איך פרעג דיך, האסט enjoyed דאס אז דו האסט גע clean ט די kitchen? יא. קוק אן ווי שיין די kitchen איז. האסט הנאה אז גע clean ט די kitchen? יא. וואס נאך האסטו הנאה? כ'האב הנאה אז כ'האב דיך געמאכט happy. Okay, וואס נאך? כ'האב הנאה אז כ'האב דיך געפאלגט, געטון א מצוה. Okay. So לאמיך פרעגן עפעס, נעקסטעס יאר ווען איך גיי זיך דערמאנען, געדענק די פינף מינוט וואס איך האב אוועקגענומען פון דיך פון שפילן א game און אזוי clean די kitchen, האסט זיך געפילט גוט? וואס וועסטו ענטפערן? זאגסטו יא. אז איך זאל פרעגן נעקסטעס יאר, געדענקסט די פינף מינוט וואס איך האב דיך געלאזט שפילן די game, האסט זיך געפילט גוט? I guess, יא. אין 10 יאר ארום, איך וועל דיך פרעגן, געדענקסט די פינף מינוט? וואס זאלסטו זאגן? זאג איך, איך גיי דיך אויסלערנען א מורא'דיגע זאך יעצט. ס'איז דא א זאך וואס הייסט physical pleasure, ס'איז דא א זאך וואס הייסט spiritual pleasure. ביידע זענען pleasure. די physical pleasure איז מורא'דיגע געשמאק, די סעקונדע, instant gratification. וואס קען איך יעצט האבן? איך וויל עס יעצט האבן, איך וויל עס יעצט האבן, איך וויל עס יעצט האבן. Now! איך וועל טון אלעס יעצט צו לויפן עס צו כאפן. וואס געשענט אבער איז, די סעקונדע דו האסט געהאט, בלה, אה, ס'איז out. באלד איך וועל דיך פרעגן, נו, איז געווען מורא'דיג? אה. נעקסטע וואך? לאז מיך אפ. א יאר שפעטער? פארוואס רעדסטו וועגן דעם? 10 יאר שפעטער? Seriously, גייסטו רעדן וועגן דעם? עס איז physical pleasure. It's meaningless, בלייבסט גארנישט מיט דעם. Spiritual pleasure איז פונקט פארקערט. ס'איז שווער, די סעקונדע ווען ביז דו באקומסט עס, דארפסטו עס נישט. Please, לאז מיך אפ. But איינמאל דו האסט עס, די pleasure בלייבט eternal. ס'בלייבט נישט נאר ביי מארגן און איבערמארגן. און איך וועל דיך זאגן, דו האסט די פיצא? יא. דו האסט צוויי. דו האסט 10 פיצאס. אוי please, נאך צוויי קען איך שוין נישט רעדן, איך בעט דיך, איך וועל ענדערש לאזן קאלט ווערן די גאנצע פיצא דא ווי צו נעמען נאך. און איך וועל דיך פרעגן אין 10 יאר ארום צו די פיצא געווען גוט, please, וואס רעדסטו וועגן פיצא יעצט, לאז מיך אפ, איך געדענק נאר וויאזוי מיין בויך האט וויי געטון דעמאלטס, לאז מיך אפ. אבער טאמער עס אריבער cross ן און העלפן א אלטע lady אריבער cross ן, וואס זי מוטשעט זיך ארום און די cars קומען און דו וועסט גיין און עס blush ן קודם, עס אפשטעלן ביידע זייטן און עס לאזן דעם מענטש דורך גיין, at that moment האט געפילט אביסל uncomfortable עס צו טון, but נאכדעם ווען איינער זאגן wow, האסט פיין געטון דעמאלטס, וועסטו פילן גוט. א יאר שפעטער זאגן געדענקסט די אלטע lady וואס האסט געזאלט דורכלאזן קריכן? וועסט פילן גוט. און ווען דו הערן די פרוי איז אוועק, און די זאגן wow געדענקסט ווי האסט געטון א מצוה דעמאלטס וועסטו פילן גוט. אין 10 יאר ארום און אין 100 יאר ארום, איך וועל דיך פרעגן, דו געדענקסט האסט אוועקגעגעבן דיין אייגענע כבוד און האסט אפגעשטעלט א קאר. כדי די אלטע פרוי זאל אריבערגיין, וועסטו פילן גוט און דיין נשמה וועט פילן גוט, האסט דיך איינגעקויפט עפעס. דאס איז די חילוק צווישן physical pleasure און spiritual pleasure. דאס מיינט אז אפילו דו טוסט יעצט די זאך וואס איז uncomfortable, but דו בלייבסט מיט דעם, האסטו איינגעקויפט זאכן forever, האסט געלייגט אין א account וואס בלייבט דיינס, versus אויב דו האסט אנגעפילט די צייט מיט עפעס וואס איז געווען געשמאק פאר די סעקונדע, but not lasting, ס'איז א bubble, און ס'איז נישט נאר bubble, ס'איז נאר ריקים, ס'איז ליידיג, חסר לב, ס'פעלט הארץ. חמד רשע מצוד רעים, אה, גראדע, זיי האבן הנאה געהאט און עד היום הזה, ווען איך פרעג נו, געדענקסט די מתנה וואס איך האב געגעבן? יא. האסט הנאה געהאט פון די מתנה? און די עלטער זי ווערט זאגט זי, זייער שטארק. איך האב מיך אויסגעלערנט דעמאלטס א lesson for life. ענדערשער ווען איך האב אין front פון מיך physical pleasure אדער spiritual pleasure, אז דא די מערסטע וואס איך קען ארבעטן אז איך זאל יא קענען באקומען די spiritual pleasure, because I already know that even though יעצט די סעקונדע איז נישט amazing ווייס איך אבער אז די everlasting pleasure איז everlasting. חמד רשע מצוד רעים, דער רשע גליסט זיך צו שפייזן דורך פאנגען פון די שלעכטע אוועקצונעמען פון אנדערע מענטשן, אבער ושורש צדיקים יתן, אבער די source פון צדיקים, שורש איז source, האבן מיר שוין גערעדט וועגן דעם, איז צו געבן, און און די שורש פון צדיקים וועט געבן גוטע פירות. בפשע שפתיים מוקש רע, דורך זינד מיט די ליפן קומט ארויס א שטרויכלונג פון שלעכטס, ויצא מצרה צדיק, און דער צדיק גייט ארויס פון די צרה. מפרי פי איש ישבע טוב, פון די פרוכט פון מויל פון מענטשן וואס לערנען תורה ווערט ער זאט מיט גוטס. וגמול ידי אדם ישיב לו, און א באצאלונג פון די הענט פון א מענטש צאלט ער אפ די פירות אויף דער וועלט און די קרן אויף יענער וועלט. זאגט די הייליגע משנה, מסכת בבא מציעא פרק ג', המפקיד, רבותי זענען מיר גרייט מיט המפקיד? שייע ווילסט אריינקוקן אינעווייניג? געב מיר א חק. חיים. ווייל דא דארף איך האבן דיין help. דא, איך מאך נישט געהעריג פארגעקוקט די משנה מיט די גמרא, but צאם מיט די שייע, און ער קען עס זייער גוט. טאמער זיין רבי הערט אויס יעצט, האט זיך נישט געפילט גוט, האט געמוזט קומען דא, זאלן די בחורים באקומען, אבי די קינדער זאלן נישט catch ן. Okay. זאגט די משנה, המפקיד אצל חבירו בהמה או כלים. פארדעם דארף מען וויסן א plain ע simple זאך, אז אין די תורה האט מען זייער שטארק גע value ט possession, א זאך וואס איז דיינס איז דיינס, קיינער האט נישט קיין רעכט עס צו touch ן, קיינער האט נישט קיין רעכט עס אוועקצונעמען, א זאך וואס איז מיינס איז מיינס, און ס'ווענדט זיך אבער וואס געשענט איז אזוי, וואס געשענט אויב דאס איז מיינס, ס'איז עכט מיינס, אבער איך וויל דו זאלסט עס האלטן, יעצט ס'איז נאך אלץ מיינס, אבער דו האלטסט עס, עס איז נאך אלץ זייער פיין, וואס געשענט בשעת ווען ס'ליגט ביי דיר איז עס געווארן צובראכן, יעצט צי זאג איך אז העלא, ס'איז דיינס געווען, ס'איז געווען דיינס anyways, ס'איז נאר געווען א פקדון ביי מיך, דארף איך באצאלן פאר דעם צו נישט? עס ווענדט זיך. אויב איז ער געגאנגען מיט דעם און האט עס געלייגט אויף א balloon צו balance ן, ער האט געטון זאכן וואס איז נישט נארמאל, דעמאלטס פארוואס פארוואס וואס איז מיין פראבלעמס? ער האט עס נישט געדארפט. so במילא איז דא הלכות אין דעם, אויב ער האט עס געגעבן פאר אים און יענער באצאלט אים פאר דעם, ער האט עס געדינגען, איך וויל עס דינגען, עס איז אלעס common sense. אז איך דינג פון דיך די קאפ, דארפסטו זיין אחריות אויף דעם, דארפסט watch ן וויאזוי דו deal סט מיט עס. אויב איך בעט דיך א טובה און איך האב דיך עס געגעבן, און פלוצלינג איז געשען עפעס און ס'האט זיך צובראכן, so די אלע הלכות האבן הלכות. וואס געשענט איז, טאמער איינער געבט, מ'רעדט פון א בהמה דא, יא? ער געבט אים צו באהאלטן, ער געבט אים דא האסטו מיין ציגעלע, ער באצאלט נישט קיין געלט. ער גייט האלט עס, דאס הייסט א שומר חינם. אינמיטן ער קומט אן, נו ווי מיין ווי מיין בהמה? דא אין די שטאל, עפן אויף. ער עפנט די שטאל ס'איז ליידיג. פארלוירן געווארן. דארף דער חבר שווערן אז ער האט נישט פושע געווען. איך האב איך האב עס נישט גענומען, איך האב עס נישט גע'שחט'ן, איך האב עס נישט און וואס דען? ער דארף שווערן אז ער האט עס גוט אפגעהיטן, ער האט צוגעמאכט די lock, און ער האט זיך נישט באנוצט דערמיט, און דעמאלטס איז ער פטור פון באצאלן. אבער אויב ער האט זיך יא באנוצט מיט די זאך, איז די דין אפילו עס איז שפעטער גע'גנב'עט געווארן אדער פארלוירן געווארן, דארף דער שומר חינם יא באצאלן. אבער וויאזוי ווייס איך אז ער האט זיך נישט באנוצט מיט דעם? דארף ער שווערן. אז ער שווערט אז ער האט זיך נישט באנוצט דערמיט, trust איך אים און ער איז פטור. יעצט גייט מען לערנען פון דעם. א מפקיד, אויב איינער געבט צו באהאלטן אצל חברו, ביי אן אנדער חבר בהמה, אדער א בהמה, או כלים, אדער כלים, ונגנבו, זענען גע'גנב'עט געווארן, או שאבדו, זענען פארלוירן געווארן, שילם, און ער האט באצאלט, אבער לא רצה לשבע, האט ער נישט געוואלט שווערן, שהרי אמרו, ווייל חכמים האבן דאך געזאגט שומר חינם נשבע ויוציא, אז א שומר חינם, ס'איז א זאך גע'גנב'עט געווארן און פארלוירן געווארן, שווערט ער אז ער האט גע watch ט זייער שטארק, און ער גייט ארויס פטור אן צו באצאלן. נמצא הגנב. אויב נאכדעם וואס שמעון האט שוין באצאלט פאר ראובן, האט מען געטראפן דעם גנב, משלם דארף דער גנב באצאלן תשלומי כפל, א תשלום וואס טייטש כפל? double. כפל איז די אותיות קאפל, קאפל, איינס, קאפל, דארף באצאלן א double. טבח ומכר, אויב דער גנב האט גע'שחט'ן אדער פארקויפט די בהמה, משלם דארף ער שוין באצאלן מער ווי כפל, תשלומי ארבעה וחמישה, פיר אדער פינף מאל אזויפיל, למי משלם, פאר וועם באצאלט ער עס? למי שהפקדון אצלו, ביי וועם די פקדון איז געווען. ביי דעם, אין אונזער פאל איז, אויב ראובן געבט עס פאר שמעון צו דאס דארף מען באצאלן פאר שמעון. נשבע, אויב ער האט געשוואוירן אז די זאך איז גע'גנב'עט געווארן און פארלוירן געווארן, ולא רצה לשלם, ער האט נישט געוואלט באצאלן, נמצא הגנב, אויב דער גנב איז געטראפן געווארן, משלם תשלומי כפל, באצאלט דער גנב דאפלט. טבח ומכר, אויב ער האט עס גע'שחט'ן אדער פארקויפט, משלם תשלומי ארבעה וחמישה, למי משלם? לבעל הפקדון, צו די בעל הבית פון די פקדון וואס דאס איז ראובן. משנה בית, דא רעדט מען פון א סוחר. אויב איינער איז א סוחר, ער געדינגט א קי פאר געלט, כדי צו קענען ארבעטן מיט איר, און די קי שטארבט, אויף א natural אופן, פלוצלינג, בום, ס'איז געקומען די טאג, איז די סוחר פטור צו באצאלן פאר די קי פון דעם בעל הבית. אויב אבער איינער איז געווען א שואל ער בארגט א קי, נישט קיין סוחר, א שואל, ער בארגט עס, ער באצאלט נישט פאר דעם, און די קי שטארבט אויף א natural אופן, דארף די שואל באצאלן פאר די קי פאר די בעל הבית. חוץ טאמער אויב זי איז געשטארבן דורך ארבעטן מיט איר, דעמאלטס איז אויך א שואל פטור. השואל פרה מחבירו, אויב איינער האט געדינגען א קי פון א אנדערן, והשאירה לאחר, און ער האט אוועקגעבארגט פאר א אנדערן, ומתה און איז געשטארבן כדרכה, natural, natural death, ישבע השוכר דארף דער שוכר שווערן, ישבע השוכר דארף דער שוכר שווערן, שמתה כדרכה אז איז געשטארבן naturally, והשואל ישלם לשוכר, און דער בארגער זאל באצאלן פאר דעם דינגער, פאר דער שוכר. אמר רבי יוסי האט רבי יוסי געזאגט, כיצד, וויאזוי מאכט ער, כיצד הלה עושה סחורה, וויאזוי מאכט דער ראובן געשעפטן צו פארדינען, בפרתו של חברו מיט די קי פון אנדערע, אלא תחזור פרה, נאר די קי דארף צוריק געגעבן ווערן לבעלים צו די בעל הבית צו שמעון. משנה ג', אמר לשניים, האט איינער געזאגט צו צוויי מענטשן, גזלתי לאחד מכם מנה, כ'האב גע'גנב'ט פון איינעם פון ענק 100 זוז ואיני יודע איזה מכם, איך ווייס נישט אבער נישט פון וועם איך האב גע'גנב'ט, וועם האב איך גע'גנב'ט 100 זוז? וועם האב איך עס גע'גנב'ט פון? איך וויל זיך פשוט דערמאנען. אוי, אדער איינער זאגט צו צוויי מענטשן, אביו של אחד מכם, איינער פון ענקער טאטעס הפקיד לי מנה האט מיך האט מיך געגעבן א 100 זוז צו באהאלטן, ואיני יודע איזה, איך ווייס נישט וועמענס פון ענקער טאטע, נותן לזה מנה, דארף ער צו געבן פאר איינעם 100 זוז, ולזה מנה, און פאר די אנדערע 100 זוז, שהודה מפי עצמו, ווייל ער האט זיך אליינס מודה געוועזן. משנה ד', שניים שהפקידו, צוויי מענטשן באהאלטן אצל אחד, ביי איינעם זה מנה, איינער 100 זוז, זה מאתים, די אנדערע 200 זוז, זה אומר שלי מאתים, איינער זאגט די 200 זוז זענען מיינע, וזה אומר שלי מאתים, די אנדערע זאגט 200 זוז זענען מיינע, נותן לזה מנה דארף ער געבן פאר איינעם 100 זוז, ולזה מנה פאר אנדערע 100 זוז, והשאר די איבריגע, יהא מונח זאל בלייבן ליגן עד שיבא אליהו. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, וואס האסטו אויפגעטון מיט דעם? דו געבסט אים צוריק דאס און די איבריגע בלייבט איבער, אם כן, מה הפסיד הרמאי? וואס האט דער רמאי אויפגעטון? okay, בלייב ליגן מיט דאס, ער האט זיך באקומען זיינס, אלא נאר וואס דען, זאגט רבי יוסי, הכל, נישט נאר די איבריגע, נאר אלעס, אלע 300 זוז, יהא מונח זאל בלייבן ליגן, עד שיבוא אליהו, ביז אליהו וועט קומען, אזוי, און דורך דעם וועט דער שווינדלער וועלנדיג אפנעמען זיין 100 זוז זיך מודה זיין אויף די אמת. משנה ה', וכן און אזוי איז, שני כלים, ווען צוויי מענטשן האבן געגעבן צו באהאלטן ביי איינעם צוויי כלים, אחד יפה מנה, מנה, איינס איז געווען 100 זוז, ואחד יפה אלף זוז, איינס איז געווען 1000 זוז. זיי קומען עס אויפ pick ן, זה אומר יפה שלי, די וואס איז מער ווערט איז מיינס, וזה אומר יפה שלי, ניין די שיינע איז מיינס. נותן הקטן זאל ער געבן די קלענערע כלי, וועלכע ס'ווערט 100 זוז לאחד מהם פון איינער פון זיי, און מתוך הגדול פון די גרעסערע כלי וואס ס'ווערט 1000 זוז, נותן דמי הקטן זאל ער געבן די געלט פאר וויפיל די קלענערע איז ווערט, לשני צום אנדערן, והשאר און די איבעריגע יהא מונח עד שיבא אליהו, אמר רבי יוסי אם כן מה הפסיד הרמאי, וואס האט דער רמאי אויפגעטון מיט שאדן געהאט, אלא הכל יהא מונח עד שיבא אליהו. משנה ו'. המפקיר פירות, אויב איינער געבט צו באהאלטן פירות, וואס פירות אויך, די קוקסט אריין די ווארט פירות האט פיר אותיות, פירות, ווייל דו נעמסט די פינטל פון פ' און דו לייגסט אים אריין אין ת', וואס ווערט עס? fruit. so די גוים האבן אלעס גע'גנב'ט פון אונז, אפילו fruit האבן זיי גע'גנב'ט. fruit קומט פון די ווארט פירות. המפקיר פירות, אויב איינער געבט צו באהאלטן פרוכט, אצל חברו פאר זיין אנדערע, פאר א אנדערע, פאר שמעון, אפילו הן אבודין, אפילו אויב שמעון זעט אז די פרוכט ווערן פארדארבן, דורך מייז ווערן זיי אויפגעגעסן, ס'ווערט פארפוילט, און ראובן נישט דא, לא יגע בהן זאל ער נישט צורירן צו זיי. רבי שמעון גליל אומר, מוכרן בפני בית דין, ער קען זיי יא פארקויפן פאר א בית דין, מפני שהוא כמשיב אבידה, ווייל דאס הייסט ווי אזוי ווי צוריקגעבן א פארלוירענע זאך לבעלים צו די בעל הבית. משנה ז', המפקיר פירות אצל חברו, איינער געבט צו באהאלטן פירות ביי זיין חבר, הרי זה יוציא לו חסרונות, רעכנט ער אים אויס, אראפ, רעכנט ער אראפ וויפיל ער האט פארלוירן פון דעם. ווייל ווען פרוכט אדער תבואה ליגן א לענגערע צייט ווערן זיי ווייניגער ווערט, ס'ווערט אביסל שאדן, די מייז עסן דערפון אויף אביסל, און דעם קען שמעון ביים צוריקגעבן פון ראובן פרוכט אראפרעכענען וויפיל ס'איז געווארן פארדארבן, דאס איז געווארן פארשימלט, דאס האט מען אויפגעגעסן, ס'גייט דא נאר איבער וואס איז געבליבן לחיטין ביי ווייץ ולאורז אדער ביי רייז. תשעה חצאי קבין, קען ער אראפרעכענען ניין און א האלב קבין לכור פאר יעדן כור. לשעורין, וואס איז לשעורין שייע? גערשטן. גערשטן. ולדוחן און. הירש. הירש? וואס מיינט הירש? הירש. כ'קען האבן 2 פונט הירש? הירש. ס'איז דאך א הירש. איך דארף א הירש sandwich. תשעה קבין לכור איז דא 9 קבין פאר יעדע כור. לכסמין איז spelt, דאס ווייסט מען פון די מצות. יא? כסמין איז spelt. ולזרע פשתן איז flaxseed. שלש סאין לכור, 3 סאה פאר יעדע כור. הכל לפי המידה, אלעס ווערט אראפגערעכנט לויט די מאס, הכל לפי הזמן, אלעס לויט די צייט, רעכנט מען אראפ. אמר רבי יוחנן בן נורי, וכי מה אכפת להן לעכברים? וואס איז דער חילוק פאר די מייז? והלא אוכלים, זיי עסן דאך וויפיל זיי ווילן, בין מהרבה סיי פון אסאך ביימער קומען, און סיי פון וויינען, וואס גייט זיי אן די numbers דא? אלא אינו מוציא לו חסרונות, נאר ער רעכנט נישט אראפ קיין חסרונות, אלא לכור אחד בלבד, נאר פאר איין כור אליינס. רבי יהודה אומר, אם היתה מידה מרובה, אויב עס איז געווען א גרויסע מאס, ער האט אים געגעבן צו באהאלטן אסאך פרוכט און תבואה, אינו מוציא לו חסרונות, רעכנט נישט אראפ קיין חסרונות מפני שמסירות, ווייל די פרוכט אדער די תבואה ווערן מער אין די צייט ווען עס קומט זיי אפנעמען. משנה ח', יוציא לו, ער רעכנט אראפ שתות ליין, ווייל וויין וואס האט אויסגעמישט מיט זיין אייגענע וויין, ס' absorb ט זיך אביסל וויין אין די פאס, רעכנט מען אראפ א זעקסטל. רבי יהודה אומר חומש, א פיפטל. יוציא לו, ער רעכנט אים אראפ שלושה לוגין שמן, 3 לוג פון oil, למאה, פאר יעדע 100 לוג. לוג ומחצה שמרים, איין לוג און א האלב פאר די זאץ, און לוג ומחצה בלע וואס איז געווארן איינגעזאפט אין די פאס. אם היה שמן מזוקק, אויב די שמן איז געווען pure oil, דאס האט שוין נישט קיין זאץ, ווי לענגער די oil זיצט אלץ לויטערער ווערט עס, ווייל די זאץ זעצט זיך מער און מער, אינו מוציא לו שמרים, רעכנט ער נישט אראפ פאר די זאץ, אם היו קנקנים ישנים, אויב זענען געווען אלטע קריגלעך, אינו מוציא לו בלע, רעכנט ער נישט אראפ פארן איינזאפן, ווייל אלטע קריגלעך איז שוין פארדעם געווען איינגעזאפט, ס'איז שוין געלערט, און ס'איז שוין געווארן געליינט, אז ס'איז שוין protected, און עס האט שוין נישט קיין איינגעזאפאכטס. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, אף המוכר שמן מזוקק לחבירו, כל ימות השנה הרי זה מקבל עליו, נעמט דער קויפער אויף זיך לוג ומחצה שמרים, איין און א האלב לוג פאר זאץ, למאה פאר יעדע 100 לוג. משנה ט', המפקיד חבית אצל חברו, איינער האט באהאלטן א פאס ביי אנדערן, ולא יחדל הבעלים מקום, דער באבאס פונעם פאס האט נישט באשטימט פאר איר קיין ארט, ער האט געזאגט אז דווקא אין די corner זאל די פאס ליגן, וטלטלה, און שמעון האט גענומען די פאס, ונשברה, און זי איז צובראכן געווארן, אם בתוך ידו נשברה, אויב איז צובראכן געווארן ווען זי איז נאך געווען אין זיין האנט לצרכו, אויב וועגן פאר דיינס וועגן ער האט געוואלט נוצן די פאס, חייב איז ער מחויב צו באצאלן, לצרכה, אויב איז פאר אירע וועגן ס'טייטש אז זי געוואלט protect ן, ס'איז געווען א bad spot, ער האט געוואלט protect ן די פאס, פטור איז ער פטור. אם משהניחה אויב נאכדעם וואס ער האט געהאט אוועקגעלייגט נשברה איז זי צובראכן געווארן, בין לצרכו, סיי פאר זיינע וועגן, בין לצרכה, סיי פאר אירע וועגן, פטור איז ער פטור צו באצאלן. יחדו לה הבעלים מקום, אויב די בעל הבית האט באשטימט א special פלאץ וטלטלה, און האט ער גענומען, ונשברה איז געווארן צובראכן, בין מתוך ידו בין משהניחה, סיי אויב עס איז געווען אין זיין האנט און סיי נאכדעם וואס עס איז געווען אוועקגעלייגט לצרכו, אויב עס איז גענומען געווארן פאר זיינע וועגן חייב איז ער חייב, לצרכה, אויב פאר אירע וועגן, פטור איז ער פטור. משנה י', המפקיד מעות אצל חברו, איינער האט באהאלטן געלט ביי אן אנדערן, צרורן, וואס הייסט צרורן, שייע? עס איז איינגעוויקלט אין אזא bag. יא, אויב ער האט עס איינגעוויקלט והפשילן לאחוריו, און ער האט עס געגעבן א ווארף ארויף אויף אונטער די פלייצע, אזוי זענען די אידן ארויס פון מצרים, או שמסרן, אדער האט עס געגעבן לבנו ולבתו הקטנים, גיי שפילט זיך ארום מיט דעם, לבנו בפניהם, און ער האט פאר זיי פארשלאסן די שטוב, שלא כראוי, נישט אזוי ווי עס דארף צו זיין, און די געלט איז פארלוירן געווארן, חייב איז שמעון חייב, פארוואס? שלא שמר כדרך השומרים, אזוי watch ט מען נישט קיין געלט, מען געבט נישט פאר קיין קינדער קיין געלט, אזוי watch ט מען נישט קיין געלט, ווייל מען ווייסט אז זיי גייען עס נעמען, גייט זיך עס spend ן. ואם שמר כדרך השומרים, אויב ער האט עס יא געהיטן אזוי ווי עס דארף צו זיין, אזוי ווי די שומרים, אדער שמירה, איך וויל נישט זיין פטור, און וואס פטור איז ער פטור. משנה י א, המפקיד מעות אצל שולחני, איינער באהאלט געלט ביי א שולחני, וואס איז א שולחני? א געלט טוישער, האט אזא טיש, וויאזוי הייסט עס? א וועקסלער, דו געדענקסט גוט, א וועקסלער, קום הער, א וועקסלער, וואס איז א וועקסלער? איז איינער וואס טוישט געלט, ער האלט אזוי דא, און ער גייט און exchange ט money, דו גייסט אין ווין, זענען מיר געפארן אין ווין, געדענקסט מ'האט געזען דארטן וועקסלערס, זיי האבן געזען, ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט פאר אונז די בחורים, זיי האבן אנגעקומען אין ווין, דארטן רעדט מען אויף דויטש, זיי האבן געזען אסאך ווערטער אויף די stores וואס איז, וואס איז, וואס איז אידיש, ס'איז דויטש. אינמיטן זעהן מיר א store וואס שטייט דארט אין ריזיג דארטן, אלטע בחור. וואס? אלטע, ס'דא א store פאר אלטע בחורים דא? אונז האמער דאס local, וואס דארף מען גיין ביז ווין פאר דעם? ווילאנג צו מען קוקט נענטער, אלטע בוכער, antique, antique ספרים, antique ביכער, אלטע ביכער, אלטע בוכער, אלטע בוכער. so, צוריק צו די שולחן און די געוועקסער. אם צורין, אויב די געלט איז פארבינדן לא ישתמש בהן טאר ער זיך נישט באנוצן מיט דעם. לפיכך, אם אבדו, אויב עס איז פארלוירן געווארן, אינו חייב באחריותם, איז ער נישט responsible פאר דעם. מעוטרין, אויב די געלט איז אויפגעבינדן ישתמש בהן, מעג ער זיך באנוצן דערמיט. לפיכך, אם אבדו חייב באחריותם איז ער מחויב מיט זיין responsibility. אצל בעל הבית, אויב ער האט באהאלטן ביים בעל הבית, ביי א רעגולער מענטש, נישט קיין special וועקסלער אדער נישט קיין געלט טוישער, בין צרורין בין מעוטרין, סיי עס איז געווען איינגעבינדן סיי עס איז געווען אויפגעבינדן, לא ישתמש בהם, טאר ער זיך נישט באנוצן מיט דעם לפיכך, אם אבדו אינו חייב באחריותם. חנוונה, ווער געדענקט? וואס איז א חנוונה? store מענטש. א store מענטש, א חנוונה. העלא, ווי לאנג איז נאך חנוונה אפן? חנוונה איז כבעל הבית, איז א דין אזוי ווי א בעל הבית, דברי ר' מאיר זאגט ר' מאיר. רבי יהודה אומר איז כחנוונה כשלחנה, אז ס'איז אזוי ווי א וועקסלער. משנה י"ב, השולח יד בפקדון, איינער האט ארויסגעשטעקט א האנט צום פקדון, אן רשות פארשטייט זיך, יא? יא מיט רשות? שמאי אומרים שמאי זאגן ילקה ער ווערט באשטראפט בחסר וביתר, מיט ווייניגער מיט מער. למשל, ראובן האט געגעבן פאר שמעון צו באהאלטן א שעפס וואס איז מעוברת אדער זי איז באוואקסן מיט וואל, און נאכדעם וואס שמעון האט זיך באנוצט מיט איר האט זי געבוירן א שעפסל אדער מען האט איר אפגעשוירן, און ביידע זענען דערנאך פארלוירן געווארן, דארף שמעון באצאלן פאר ראובן די שעפס און איר שעפסל וואס איז געבוירן, אבער די שעפס און די וואל וואס מען האט אפגעשוירן, דאס הייסט בחסר, מיט ווייניגער, וואס איז ווייניגער ווערד, זייענדיג ביי אים, די זעלבע איז פארקערט, ווען ראובן האט געגעבן פאר שמעון די שעפס איז געווען נישט מעוברת אן וואל, אבער נאך וואס שמעון האט זיך באנוצט מיט איר איז זי געווארן מעוברת אדער באוואקסן מיט וואל, און דערנאך זענען זיי ביידע פארלוירן געווארן, דארף שמעון באצאלן פאר ראובן די ווערד פון א מעוברת'דיגע אדער א וואל באוואקסענע שעפס, דאס הייסט ביתר מיט מער. וואס? די גיזת הוולדות. די גיזת הוולדות, וואס מיינט גיזת הוולדות? די וואל און די קינדער. די וואל און די קינדער, very good. ובית הלל אומרים, attention שדכנים, איר האט נאך אפאר יאר, but hello. ובית הלל אומרים, בית הלל זאגט, כשעת הוצאה, אזוי ווי די צייט פון ארויסנעמען פון ראובן'ס רשות. רבי עקיבא אומר בשעת התביעה, כשעת התביעה, אזוי ווי עס איז געווען די צייט פון די מנה. ווייל ס'שטייט לאשר הוא לו יתננה ביום אשמתו. און זאל אים געבן לויט די טאג פון אשמה פון באשולדיגן אים. החושב, איינער האט אינזין לשלוח יד בפקדון, אויסצושטרעקן זיין האנט מיט א פקדון. בית שמאי אומרים חייב, בית הלל אומרים אינו חייב, עד שישלח ביד, נאר ער האט אויסגעשטרעקט די האנט און האט באנוצט זיך דערמיט, און נישט אויב בלויז אינזין געהאט. שנאמר וואס עס שטייט אם לא שלח יד במלאכת רעהו. כיצד, ווי אזוי האט מען אויסגעשטרעקט די האנט אין יענעמס א זאך, הטה את החבית, אויב ער האט איינגעבויגן די פאס, ונטל הימנה רביעית, און ער האט גענומען פון איר א פערטל לוג וויין, ונשברה, וואופס, ס'האט זיך צובראכן געווארן, אינו משלם אלא רביעית, נאר דעם פערטל. הגביה, אויב ער האט די פאס אויפגעהויבן ונטל הימנה רביעית, און ער האט גענומען פון איר א פערטל לוג, ונשברה, און נאכדעם איז זי צובראכן געווארן, משלם למעה כולה, דארף ער באצאלן פאר די גאנצע פאס וויין. וויפיל משניות האבן מיר יעצט געלערנט אזוי שטילערהייט? 12 משניות. unbelievable. זאגט די הייליגע גמרא, מסכת בבא מציעא, דף מ ב עמוד א'. סיי האסט גוטע memories פון דעם אדער געדענקסט עס? okay, וועל איך גראדע פרעגן ווייל איך קען עס נישט, so מ'גייט זען. okay. זאגט די זאגט די הייליגע גמרא, צררם והפשילם, טאמער מ'האט איינגעבינדן און מ'האט עס ארויפגעווארפן אזוי ווי מ'גייט ארויס פון מצרים. זאגט די גמרא אזוי, איז וואס דארט אין הלכה? אז מען איז חייב. פרעגט די גמרא בשלמא כולהו. בשלמא ווייל אלע אנדערע זאכן וואס מען רעכנט אויס אין די משנה וואס די שומר איז חייב וועט פארלוירן זאך צו באצאלן פארשטיי איך. שלא שימר כדרך שומרן ווייל ער האט עס נישט ער האט עס נישט געוואטשט אזוי ווי מען דארף עס צו היטן. אלא צררם והפשילן לחורף, ער האט עס איינגעבינדן און עס געלייגט אין די bag אזוי האלט מען אזוי האלט מען א זאק. what was wrong מיט דעם? מאי הוה ליה למיעבד וואס וואלט ער געדארפט טון? אמר רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט אמר קרא ס'איז דא א פסוק מיט דעם וואס עס שטייט וצרת הכסף בידך. וואס מיינט עס? דאס איינבינדן די געלט אין דיין האנט, לערנט מען פון דעם, אף על פי שצרורין כאטשיג ס'איז איינגעבינדן א טיכל, יהיה בידך, לאז עס האלטן אין דיין הענט, זאלסט עס protect ן אין דיין הענט, און נישט אריבערווארפן איבער די אקסלן. ואמר רבי יצחק, נאך האט רבי יצחק געזאגט, לעולם יהא כספו של אדם מצוי בידו, א מענטש זאל אייביג האבן געלט אונטער זיין האנט, שנאמר וואס שטייט וצרת הכסף בידך. ואמר רבי יצחק, און נאך א זאך האט רבי יצחק געזאגט, לעולם ישליש אדם את מעותיו, א מענטש זאל איינטיילן זיין געלט אין דריי טיילן, שליש בקרקע, און שליש בפרקמטיא, און שליש תחת ידו, שייע זיי מסביר וואס דאס מיינט. די קרקע מיינט אזוי ווי real estate, די בפרקמטיא מיינט אזוי ווי סחורה מיט זאכן, און און די דריטע איז אויב ער האט א גוטע business deal צו מאכן קען ער עס גלייך מאכן. cash. cash value, cash אין האנט. so מ'דארף צוטיילן אויף א דריטל. א דריטל, א דריטל, א דריטל. ואמר רבי יצחק נאך א זאך האט רבי יצחק געזאגט, אין הברכה מצויה אלא בדבר הסמוי מן העין, אז מען זאל באהאלטן זאלסט נישט דארפן נישט, don't flash. אז מען flash ט די געלט איז עס קען שאטן עין הרע, שנאמר וואס שטייט, יצוה השם אתך את הברכה בעשמך, אין דיין באהאלטענע אוצרות. תנא דבי רבי ישמעאל, נאך א זאך האט רבי ישמעאל געלערנט, אין הברכה מצויה, די ברכה קומט נישט אריין אלא בדבר שאין העין שולטת בו, א פלאץ זאך וואס די אויגן האט נישט קיין געוועלטיגונג דארטן. ס'הייסט אז מען פארדעקט, אז מען באהאלט עס, זעט מען עס נישט שטארק אן, זעט מען עס נישט שטארק אן, דעמאלטס איז קומט אריין די ברכה, ס'איז שנאמר וואס ס'שטייט, יצוה השם אתך את הברכה בעשמך, און מען זאל עס האלטן באהאלטן. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, ההולך למוד את גורנו, ווען איינער גייט מעסטן די תבואה פון זיין שייער, אומר זאל ער זאגן אזא תפילה. און פון די גמרא גייט מען זען דא אז אלעס דארף מען טון מיט תפילה. ווען דו גייסט פאר עפעס, בעט עפעס, during עפעס, בעט עפעס, נאך עפעס, בעט עפעס. אזוי איז עס. מיינסט איך פאר איך גיי משמח זיין, בעט איך, באשעפער, יעדער זאל לאכן פון די jokes, יעדער זאל הנאה האבן פון דעם, געהעריג א תפילה. ס'איז דאך plain אזעלכע תפילה'לעך, בלייב בעטן, די jokes זאל אויסקומען funny, דאס זאל נישט זיין corny, מען זאל עס נאך נישט האבן געהערט, און אויב יא זאל מען עס האבן פארגעסן, און אפילו אויב נישט זאל מען עס איבערהערן נאכאמאל, און מען זאל הנאה האבן נאכאמאל פון עס, און מען זאל נישט, קיינער זאל נישט ווערן פארשעמט. ס'איז אסאך תפילות וואס מען דארף בעטן, פאר יעדער איינער וואס טוט זיך זיין עבודה ווייסט, די וואס שפילן די music ווייסן אויך אז מען בעט אז ס'זאל נישט פלאצן די עלעקטעריק, און אז די מחותן זאלן נישט משוגע מאכן דעם דעם ניגון, און מ'זאל נישט ברוגז זיין אויף די ניגון, און ס'זאל ארויסקומען די chords גוט, און אז די beat זאל זיין אן, און אלעס זאל זיין פיין, און די זינגער זאל זיין גוט, און מ'זאל נישט פארלאנגען קיין ניגונים וואס מ'קען נישט, אלע מיני די זאכן. איז וואס די ברכה? זאגט ער אזוי, איז דא תפילות דא. ההולך למוד את גרנו, איינער וואס גייט מעסטן די תבואה פון א שייער אומר זאל ער זאגן אזא תפילה, יהי רצון מלפניך, וויאזוי גייט עס דא א ניגון אויף דעם? יהי רצון שתשלח ברכה במעשה ידינו. רצון מלפניך, דאס? זינגט עס מער, שתשלח. וואס א אנדערע? אה, ס'שטימט, אזוי אזוי גוט. okay, מ'קען עס לייגן אויף דעם אויך. attention ליפא, ס'דא נאך ווערטער פארן ניגון דא. שתשלח ברכה במעשה ידינו, זאלסט שיקן א ברכה אין אלע זאכן וואס אונז טוהן מיר, זאלסט אריינברענגען, אריינלייגן די ברכה אין וואס אונז טוהן מיר, אין יעדע דזשאב וואס אונז האמיר. התחיל למוד, איינמאל ער האט שוין אנגעהויבן צו מעסטן זיין תבואה, אומר זאל ער זאגן ברוך השולח ברכה בכרי הזה, געלויבט דער וואס שיקט זיין ברכה אין דעם הויפן תבואה. מדד, איינמאל האט שוין געענדיגט מעסטן די תבואה, ואחר כך בירך און נאכדעם האט ער שוין געמאכט די ברכה, דעמאלטס איז הרי די תפילה שוא, הייסט שוין אז דאס איז א תפילה, פארוואס? לפי שאין הברכה מצויה, ווייל די ברכה געפינט זיך נישט לא בדבר השקול, נישט א זאך וואס איז שוין געוואויגן, ולא בדבר המדוד, נישט א זאך וואס איז שוין געמאסטן, ולא בדבר המנוי, און נישט א זאך וואס איז שוין געציילט, אלא בדבר הסמוי מן העין, א זאך וואס איז פארהוילן פון די אויגן. שנאמר וואס שטייט יצוה השם אתך את הברכה בעשמך, א זאך וואס איז באהאלטן קען נאך אריינקומען די ברכה, א זאך וואס איז אפן און דאס איז די numbers, קענסט נישט פארלאנגען יעצט זאל זעהן א דבר מאכט נישט קיין sense, וועגן דעם, איך געדענק די מען פלעגט פארציילן אז די רב שייעלע, און מען פארציילט די באבא סאלי, און רב נאך צדיקים, זיי האבן גענומען די ברוינפן, זיי האבן גענומען די אראק, זיי האבן ארום געוויקלט מיט א האנטוך, און אזוי האבן זיי געטיילט און געטיילט און געטיילט און געטיילט, און הונדערטער מענטשן זענען דורכגעגאנגען און באקומען לחיים פון איין קריגעלע. פארוואס האבן זיי צוגעדעקט די דעקל? אויב מאכסט א מופת, מאך די מופת אפן, ווייל די ברכה קומט נאר אריין ווען עס איז באדעקט. און ווען עס איז באדעקט פלעגן זיי באדעקן אזוי, און אזוי איז ארויסגעקומען. אמר שמואל האט שמואל געזאגט, כספים אין להם שמירה אלא בקרקע, געלט קען נישט זיין אפגעהיטן נאר אויב מען לייגט עס אריין אין די ערד. דאס מיינט צו זאגן real estate אדער דאס מיינט צו זאגן אריינבאהאלטן די safe אין די ערד? מען קען מאכן ביידע. מיין plain ערד? כ'מיין. יא, okay. אמר רבא האט רבא געזאגט, ומודה שמואל, אבער שמואל איז מודה בערב שבת בין השמשות, אויב מען ברענגט געלט צו א שומר באהאלטן ערב שבת פארנאכטס, דלא טרחוהו רבנן, די רבנן האבן נישט מטריח געווען און דארף עס יעצט באהאלטן אין די ערד, ואי שהה למוצאי שבת, אבער אויב די שומר האט זיך אויפגעהאלטן מוצאי שבת שיעור למקברינהו, וויפיל צייט איז שוין איז שוין צייט געווען צו באהאלטן דאס געלט אין די ערד און מוצאי שבת ולא קברינהו און ער האט עס נישט באהאלטן, און יעצט איז די געלט גע'גנב'עט געווארן, מחייב איז די שומר יא חייב צו באצאלן די גע'גנב'עטע געלט, ואי צורבא מרבנן, אויב איז א תלמיד חכם און ער איז מהדר במצוות, איז ער שוין פטור פון באצאלן די גע'גנב'עטע געלט, סבר ווייל דער שומר האט געטראכט דילמא מיבעי ליה זוזי להבדלתא, אפשר וועט דער מפקיר מפקיר דארפן פאר זיין געלט צו קויפן וויין אויף הבדלה, וועגן דעם האט ער דאס נישט באהאלטן אין די ערד דעריבער איז דער שומר פטור. והאידנא אין היינטיגע צייטן שכיחא גששוע! וואס טייטש גששוע? ס'דא מענטשן וואס זיי האבן זיי זיי טאפן מיט אייזערנע שפיזן, זיי קענען זיי טאפן די הוילע פלאץ פון די ערד, מ'האב איך מורא באהאלטן דארטן געלט ווייל זיי וויסן ווי ס'ליגט דארט באהאלטן, היינט איז שוין. אזוי ווי טרעפן studs אין די וואנט. אזוי ווי טרעפן studs אין די וואנט, exactly. איז דא אויך א stud finders, מ'קען טרעפן מ'הערט אויפן קלאפ ווי ס'איז הויל און ווי ס'איז דא געלט דארטן, און מ'האט ארויס געש. אדער אזוי ווי ביי די beach איז דא היינט אזעלכע metal detectors. נעמט ארויס א cover פון א can ביר. שכוח. אין להם שמירה, ממילא איז שוין, הייסט עס שוין נישט קיין שמירה. אלא בשמי קורה, נאר אויב מען באהאלט עס אין די באלקאן פון שטוב, אויב אין די beam פון שטוב. והאידנא אבער היינטיגע צייטן איז שכיחא פרימאה, ס'דא פרומע חברה וואס זיי האבן שוין, נישט דער מיינט מען צו זאגן, פרימאה מיינט צו זאגן מענטשן וואס ברעכן אויף, נו, beams, צו זוכן דארטן געלט, אין להם שמירה, איז נישטא קיין שמירה אויף דעם, אלא בין הערבה, צווישן די שורות ציגל אין די וואנט. און רבא האט אראפגעזאגט, און מודה שמואל, און שמואל איז אויך מודה בכותל. נו! אז וואס? אה, ס'איז א גוטע, אה, ס'איז גוט צו באהאלטן דארטן געלט אין די וואנט, ס'איז א גוטע שמירה. און אז בין הקרנות, אדער אין די corners פון די הויז, קרנות איז corners, קרן, corner, יא. והאידנא אבער היינטיגע צייטן איז שכיחא טפיחא, ס'איז דא מענטשן וואס זיי קלאפן אין די ווענט, צו וויסן אויב ס'איז דא, האט דאס דאס געזאגט stud finders, דאס געזאגט יענץ, אינה שמירה אלא בטפח הסמוך לקרקע, נאר אין די וואנט אין די לעצטע טפח לעבן די ערד, או בטפח הסמוך לשמי קורה, אדער אין די וואנט אין די לעצטע טפח אין די הויך לעבן די באלקן. וואס לערנט מען ארויס פון די גמרא? אז וואס איז געווען שמירה נעכטן מוז נישט זיין שמירה היינט. אז ס'איז געווען נעכטן safe אזאנס איז נישט safe מארגן, מען דארף אייביג גיין מיט די צייטן, זעלבע זאך מיט א מענטש אליינס, יעדער ווייסט זיך וויאזוי זיך צו protect ן פון זאכן, איז נישט ווייל מען האט אלס קינד געזאגט אז דאס איז דא צו protect ן מיינט צו גיין אריינגיין צו protect ן, מען דארף אייביג זוכן נאך וועגן וויאזוי זיך צו protect ן פון זיך, פון לאזן די dog גיין loose, און פון אנדערע זאכן, דארף מען האבן, דארף מען אייביג adapt ן צו די צייטן. זאגט די הייליגע זוהר, שובו בנים שובבים, שובו בנים שובבים, נעם נעם השם. Roses are red, violets are blue, מען גייט יעצט לערנען זוהר דא. ווי קומט עס אריין? לאמיר זען. פתח ואמר האט אנגעהויבן צו זאגן אזוי אין שיר השירים, דאס איז זוהר, חלק ב', שמות, דף כ, עמוד א'. פתח ואמר, ער האט אנגעהויבן אזוי, רבי אבא האט אנגעהויבן אזוי צו זאגן, רבי אבא האט געלערנט אזוי, דודי לי ואני לו. מיין lover איז פאר מיך, ואני לו, און איך בין פאר אים. הרואה בשושנים, דער וואס בשושנים, דער וואס איז אין די roses fields, אין די רויזן פעלדער. וואס איז דאס די roses? מי גרם לי? ווער האט מיך גורם געווען? די כנסת ישראל זאגט דאס, שאני לדודי ודודי לי, אז איך בין צו מיין ליבהאבער און מיין ליבהאבער צו מיר, מפני שהוא מנהיג עולמו, ווייל דער אייבערשטער פירט זיין וועלט מיט זיינע ספירות, בשושנים, די וועלט ווערט געפירט דורך מיט אלע ספירות מיט אלע הייליגע זאכן, בשושנים, מיט א rosy וועג, וואס מיינט roses? מה שושן יש בו ריח והוא אדום, אזוי ווי roses זענען געווענליך איז דא red roses, יא? עס האט עס צוויי זאכן, ס'איז שיין, ס'איז רויטע roses, און ס'האט א גוטע שמעק, שמעקט עס מורא'דיג, דאס איז א rose, ס'האט א ריח און ס'איז רויט. מוצקין אותו והוא מתהפך ללבן, אויב דו קאכסט מיט דעם, דו קאכסט עס אפ, ווערט עס איבערגעדרייט צו ווייס, ולעולם ריחו לא זז, עס זאל מען באמערקן rose water, דו קאכסט עס, דו ווערסט, די שמעק בלייבט דארט און ס'טוישט זיך נישט, אנדערע זאכן שמעקן גוט אמאל, הייבסט אן צו קאכן, פארלירט עס די טעם אדער ווערט עס עקלדיגע טעם, דא איז די טעם, די ריח בלייבט דארטן. כך הקדוש ברוך הוא מנהיג עולמו בדרך הזה, אזוי אויך פירט די אייבערשטער זיין וועלטל. שאלמלא כן לא יתקיים אדם בשביל האדם חוטא. א מענטש וואס ער זינדיגט וואלט ער געמאכט destroyed אלעס, און ער וואלט נישט געקענט, ער וואלט, און ער וואלט, און ער וואלט נישט געהאט קיין קיום. וואס הייסט? זאגט ער אזוי, והחטא נקרא אדום. א איינער וואס זינדיגט א חטא ווערט אנגערופן רויט, פארוואס? כמו דאת אמר ווי ס'שטייט, אם יהיה חטאיכם כשנים, ענקערע ענקערע זינד וועלן זיין אזוי ווי רויטע פאדעם, כשלג ילבינו וועל איך עס איבערדרייען צו ווייס אזוי ווי שניי. מקריב קרבנו לאש שהיא אדום, איז די זעלבע זאך איז ווען א מענטש איז מקריב זיין קרבן, לייגט ער עס אריין אין פייער וואס איז רויט, וזורק הדם, און ער נעמט די דם וואס איז אויך רויט, סובב למזבח שהיא אדום וואס איז רויט, מידת הדין איז אויך אדום וואס איז רויט, מוצקין אותו, מען קאכט עס אפ, ועולה העשן און ס'גייט אריין די רויעך, כולו לבן, די רויעך ווערט ווייס, זעסטו דארטן אז דו קענסט נעמען עפעס וואס איז רויט, לייגסט עס אריין און ס'ווערט ווייס, און די זעלבע זאך אויך ווען א מענטש זינדיגט, כאטשיג ער האט געטון רויט וואס איז דינים און ס'איז אלע שלעכטע זאכן, לייגסט עס אריין, טוסט תשובה, ווערט עס ווייס. דו לייגסט אריין די קרבן וואס איז רויט, לייגסט עס אריין אין פייער, קומט ארויף white smoke. ואז האדום, די רויט, נהפך ללבן ווערט איבערגעדרייט צו ווייס, ונהפך ממידת הדין למידת הרחמים, ס'ווערט איבערגעדרייט די מידת הדין צו מידת הרחמים, וועגן דעם גלייכנט ער צו צו א שושנה, כשושנה, אזוי וועגן דעם איז ער שושנים, ווייל אבער אזוי ווי roses קענסט אים אפקאכן, ער וועט ווערן ווייס, אבער די שמעק וועט נישט אוועקגיין, און די זעלבע זאך איז אויכעט מיט דעם. ותו חזי קב א קוק, כל מידת הדין אין צריך הריח שלו אלא מצד אדם. די מידת הדין דארף נישט האבן זיין ריח אלא מצד אדם, והיינו דאמר רבי יהודה מאי דכתיב, דאס וואס שטייט דארט ביי די נביאי הבעל, שטייט דארטן אז זיי האבן געקומען די נביאים און זיי האבן געזאגט די פייער גייט קומען פון אונז, זיי האבן געהאט א גאנצע וועג וויאזוי זיי האבן געהאט pranks, געהאט א גאנצע prank, זיי האבן געהאט געגראבן א tunnel, ס'זאלן קומען מענטשן דארטן, און זאלן אנצינדן די פייער דארטן, און זאלן ווייזן, זאלן prove ן, אז אונז זעמיר אויך, אונז דינען מיר אויך א גאט וואס וואס ברענגט אראפ פייער. זיי האבן געוואלט האבן דארטן, איינער זאל גיסן געז, און צווייטער זאל געבן א צינד אין די פאנק, און מען וועט זען, wow! Wonder of wonder, miracle of miracles, ס'איז דא פייער דא. but ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט זייער trick, והתגודדו כמשפטם. און ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט דאס, וואס געשענט איז, עד שפך דם עליהם, ער איז ידם שלא ישיגו מן צדין כצאן זלוסי באודם, זיי האבן געוואוסט אז נישט קענען, זיי האבן געוואלט אן רויט, זיי האבן זיך געוואלט, זיי האבן זיך געוואלט באדינען מיט די סטרא אחרא. אמר רבי יצחק האט רבי יצחק געזאגט ועוד, אודם, נאך א זאך איז, ואודם ולבן נקרב לעולם, רויט און ווייס קען, דאס הייסט דא רעדט מען פון די דם און די חלב, ביידע האט מען ארויפגעלייגט אויפן קרבן, האט מען מקריב געווען דארטן אייביג, וועגן דעם הרואה בשושנים, והריח הולך משתיהן, און די ריח גייט, די רויך גייט ארויף פון זיי ביידע, סיי פון די רויט און סיי פון די ווייס, מה שושן אדום ולבן, אזוי ווי די rose האט רויט און ווייס, כך ריח הקרבן, ביי קרבן אדום ולבן איז אויך געמאכט געווארן פון רויט און ווייס, און במילא איז געגליכן צו שושנים. בוא וראה מריח הקטורת, גיי באקוק די ריח פון די קטורת, שהסממנים מהם אדומים ומהם לבנים, פון די פון די פון די סממנים פון די ריח הקטורת איז געווען אזעלכע וואס זענען געווען רויט, און ס'איז געווען אזעלכע וואס זענען געווען ווייס, כגון הלבונה, פארוואס האט ער געהייסן לבונה? שהיא לבן, וואס איז געווען ווייס, האט מען אריינגעלייגט די לבונה, איז געווען ווייס, מר די רויט איז געווען אדום, געווען רויט. והריח, און די ריח עולה מאדום ולבן, וואס איז ארויפגעקומען פון ביידע סיי סיי פון די רויט און סיי פון די ווייס, ועל כן מנהיג הלבן בשושנים, אין דעם פירט ער זיין וועלט אזוי ווי מיט די roses, שהיא אדום ולבן, וכתיב, להקריב לי חלב ודם. כנגד זה אדם מקריב חלבו ודמו מתכפר לו. ווען א מענטש פאסט, וואס געשענט איז, ער איז מקריב פון זיין פון זיין חלב און פון זיין בלוט. ווען א מענטש פאסט, וואס געשענט איז אז זיין immune system נעמט איבער און הייבט אן צו קאכן burn ען fat. ווען מ'הייבט אן צו burn ען fat, ווי קען מען מסביר זיין די עבודה ווי ס'ארבעט? מען עסט אסאך, וועגן דעם איז דא מענטשן פאר מען טוט א workout עסט מען מער, וואס געשענט איז אז ס'it burns די fat, it burns די, ער זאל עס מסביר זיין בעסער ווי מיך ווייל איך האב א pot belly, איך האב נישט די עסענס די attention, עס איז על כל פנים, so מען ארבעט, מען רעדט דא פון בחורים וואס גייען אין דזשים נאך פיר, פיר דרייסיג, פינף פארטאגס, so און במילא אויך ווען א מענטש האט fast days, וועגן דעם איז דא intermittent fasting, פארוואס? ווייל דעמאלטס burn ט די body אסאך fat, און ווען די burn ווען די body burns וואס געשענט איז אז ס'ווערט א פייער און ס'איז אזוי ווי ער רעכנט אויס זה אדום וזה לבן, די red cells און די white cells, די בלוט, און מה שושן שהיא אדום ולבן, אזוי ווי די rose האט רויט און ווייס, אין מוצקין אותה לחזור כולה לבן אלא באש, ס'קען נישט ווערן ווייס נאר טאמער מען קאכט עס אין פייער, כך הקרבן, אין מוצקין אותה לחזור כולה לבן אלא באש, דארף מען עס אריינווארפן אין פייער, די זעלבע זאך א תענית, ווען איינער פאסט, דורך די פייער קען מען burn ען די אלע fat. עכשיו, היינטיגע צייטן ס'נישט דא קיין בית המקדש, מי שיושב בתעניתו, איינער וואס זיצט און פאסט, איינער וואס טוט און ער זיצט אין fasting און מקריב חלבו ודמו, און ער מקריב זיין חלב, זיין פעטנס, און זיין בלוט, אינו נצמק לחזור כולו לבן אלא באש, דורך די פייער וואס וואס געשענט אין זיין body וואס burnt, burns all the fat. דאמר רבי יהודה רבי יהודה געזאגט, בתוך תעניתו של אדם מחלישין אבריו, דורך דעם וואס א מענטש פאסט, ווערן זיינע אברים שוואכער, וגובר עליו האש און די פייער ווערט שטערקער, ובאותה שעה צריך להקריב חלבו ודמו באותה האש, והיא הנקרא מזבח כפרה. אזוי די וועלט איז די מענטש איז באשאפן געווארן פון פיר יסודות, אש, מים, רוח און עפר, און אש איז זיך מתגבר ווען א מענטש פאסט, וואסער ווערט אויסגעטריקנט, רוח ווערט שוואכער, עפר, אבער די פייער ווערט שטערקער דעמאלטס, זאל מען דעמאלטס אריין טאנען אין די פייער און זאגן, אזוי ווי ס'שטייט אין ונשלמה פרים שפתינו, אז יעצט מיט אונזערע ליפן מיט די גאנצע זאך גייען מיר אונז ברענגען א קרבן, ווייל די זעלבע active זאך געשענט אז די פייער פארציקט די רויט און די ווייס, און מיט דעם קען מען אפקומען עבירות. והיינו רבי אלעזר כד הוה יתיב בתעניתא, אזוי האט טאקע רבי אלעזר געטון ווען ער איז געזיצן אין א תענית, הוה מצלי ואמר האט ער געדאווענט און געבעטן אזוי, גלוי וידוע לפניך השם אלקי ואלקי אבותי, ס'איז דאך אנטפלעקט פאר דיר רבונו של עולם, שהקרבתי לפניך חלבי ודמי, דורך דעם וואס איך האב געפאסט, האב איך מקריב געווען פאר דיך מיין פעטנס און מיין בלוט, והרתחתי אותם בחמימות חלשת גופי, און איך האב אנגעהיצט און ס'האט אנגעצינדן די פייער פון מיין שוואכקייט פון מיין גוף, האט זיך אנגעצינדן מיט א פייער, יהי רצון זאל זיין ווילן מלפניך פאר דיך, שיהא ריח העולה מפי בשעה זו, ווען א מענטש פאסט, וואס געשענט איז אויכעט אז עס קומט ארויף א אנדערע ריח, א אנדערע שמעק פון זיין מויל, ווייל ס'איז נישט געהעריג, ס'ארבעט די אלע smoke, ס'איז א chimney וואס קומט ארויס פון דא, זאל זיין כריח העולה מקרבן באש מזבח, זעט מען פון דא אז מ'קען אייביג אריינטאנען און נוצן וואס מ'גייט דורך יעצט און זאגן רבונו של עולם כאילו הקרבתי קרבן ותרצני, ס'זאל זיין באוויליגט פאר מיך. נמצא קומט אויס שאדם הוא מקריב בתעניתו החלב והדם, ווען א מענטש איז מקריב ווען ער תענית ווען ער פאסט די חלב און די דם, והאש והריח שעולה מפיו, הוא מזבח כפרה, און לפיכך תקנו התפילה במקום הקרבן, וועגן דעם איז דא תחת התפילה האט מען געמאכט א קרבן בלבד, שיתכוון למדם, און מ'זאל האבן intention, זאל זיין איינער דו גייסט שוין anyways פאסטן, anyways you work out, ווען דו work סט out, זאג ס'זאל זיין אזוי ווי א קרבן, איך גיי מקריב זיין, איך גיי burn ען יעצט fat, איך burn יעצט calories, רבונו של עולם, איך וויל יעצט מקריב זיין מיין רויט, מיינע דינים זאלן אוועק גיין, און ס'זאל אריין קומען נאר חסד. אמר רבי יצחק, מכאן ולהלאה כתיב. פון דא ווייטער שטייט כל דבר אשר יבא באש תעבירו באש וטהר, יעדע זאך, נישט נאר תענית, נישט דווקא תענית, נאר אפילו דורך תפילות ווען מען דאווענט אין פייער, מען פלאקערט א פייער, ווען מען געדאווענט א ברען, אדער ווען מען טוט any מצוה מיט א פייער, מיט מיט א ווארעמקייט, מען בויט א סוכה, מען באקט מצות, מען העלפט מענטשן, any זאך, וועגן דעם זאגט מען צדיקים אז ווען מען געשוויצט האט מען אפגעוואשן די עבירות, וואס מיינט עס? אה, ס'איז דא א special liquid וואס הייסט שוויץ וואס וואשט אפ די עבירות? ניין, וואס מיינט צו זאגן איז אז די פייער וואס ברענט אין א, if the fire, איז דא עפעס א song וואס גייט, in my, there's a fire in my belly, וויאזוי גייט עס? כ'דענק שוין נישט. okay, קיינער ווייסט נישט. so, זאל מען נעמען דאס, וועגן דעם שטייט פון די ארי הקדוש אז ווען מען לערנט אויך זאל מען זיך מייגע זיין, מ'זאל זיך מוטשענען, ווייל די מוטשענונג burn ט, burns די, די, ס'איז אזויווי א קרבן וואס פארברענט די, די, די רויט אין די פייער. אמר רבי יוסי, האט רבי יוסי געזאגט, כשהיה בית המקדש קיים, ווען ס'איז בית המקדש געשטאנען, אדם מקריב קרבנות בענין זה, ומתכפר לו, און איז געווארן מכפר. עכשיו, יעצט, תפלתו של אדם מכפר לו, איז די תפילה מכפר ממקום הקרבן כי האי גוונא אויפן זעלבן אופן. so די אופן איז נאך אלץ די זעלבע סיסטעם ס'ארבעט נאך. זאגט די הייליגער רמב ם, הלכות תשובה פרק ג', שניים הם המשומדים בישראל, ס'איז דא צוויי מין אידישע משומדים, ס'איז דא צוויי סארטן, המשומד לעבירה אחת, איינער וואס ער האלט אלע עבירות, איין עבירה זאגט ער נע איך האלט נישט פון דעם, איז א משומד פאר איין עבירה, והמשומד לכל התורה כולה, ס'איז דא וואס זאגט אז די גאנצע תורה איז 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 fake, phony, fraud, דער אזא איינער איז א משומד פאר אלע דאס. א משומד לעבירה אחת זה שהחזיק עצמו לעשות אותה עבירה בזדון. ער האט זיך איינגעוואוינט צו איין עבירה, דאס טוט ער אסאך מאל אין זיין אייגענע ווילן במזיד, ונתפרסם בה והורגל, און ער איז באוואוסט, ס'איז באוואוסט אין די עפנטליכקייט, ער איז געווארן, ער האט עס געטון אין אין public, און ער איז שוין געוואוינט, ער איז שוין צוגעוואוינט צו די עבירה, דאס איז א נארמאלע עבירה פאר אים, אפילו היתה מן הקלות, אפילו וואס איז א א גרינגע עבירה וואס קומט נאך נישט קיין מיתת בית דין אדער כרת, כגון, שהחזיק תמיד ללבוש בשעטנז, ער האט זיך צוגעוואוינט, ער טוט זיך אן שעטנז, who cares, או להקיף פאה, ער האט זיך צוגעוואוינט ער זאל אפשערן מיט א razor זיינע פאות. ונמצא כאילו בטלה מצוה זו מן העולם אצלו, און ס'קוקט אויס ביי אים אז ס'איז אזוי ווי די מצוה וואלט קיינמאל נישט באפוילן געווארן, הרי זה משומד לאותו דבר, איז ער משומד פון די פרטיות'דיגע זאך און האט נישט קיין חלק אין עולם הבא. והוא שיעשה להכעיס דאס איז נאר אויב ער טוט עס צו דערצערנען דעם אייבערשטן און מיט א דווקא. המשומד לכל התורה כולה, ווער הייסט א משומד אויף די גאנצע תורה, כגון החוזר לדעת הגוים בשעה שגוזרין גזירה, אויב ער נעמט אן די גוי'אישע גלויבן אין א צייט וואס די גוים זענען גוזר א גזירה, אויב זיי וועלן אים שלעכטס טון, אויב ער וועט נישט אננעמען זייער גלויבן, וידבק בהם און ער connect זיך מיט זיי, ויאמר זאגט מה בצע לי לדבק בישראל, וואס גייט מיך, וואס זאל איך זיין באהעפט צו די אידן, איך גיי נאר ליידן פון דעם, שהם שפלים ונרדפים, זיי זענען דערנידערט און זיי ווערן נאכגעיאגט, טוב לי, ס'איז בעסער פאר מיר שאדבק באלה גוים, אז זאל מיך צו connect ן צו די גוים שידם תקיפה, זייער האנט איז שטארקער, הרי זה משומד לכל התורה כולה, דער הייסט א משומד, classical משומד. סעיף ג', מחטיאי הרבים כיצד, וואס הייסט איינער וואס ער מאכט זינדיגען אנדערע מענטשן, און ער האט נישט קיין חלק אין עולם הבא, אחד שהחטיא בדבר הגדול, סיי האט אים געהייסן געמאכט זינדיגען מיט א גרויסע זאך כגון ירבעם וצדוק בבית איז, אזוי ווי ירבעם בן נבט, וואס האט נישט געלאזט די אידן עולה רגל זיין, און זיי צוגעוואוינט צו טון עבירות, און צדוק און בית איז האבן געלייקנט אין תורה שבעל פה, וואס האבן געמאכט פון זיי צדוקים און בייתוסים, און אחד ואחד שהחטיא בדבר קל. סיי אז איינער וואס האט געמאכט אנדערע זינדן מיט א גרינגע עבירה, אפילו לבטל מצות עשה, אפילו זיי האבן געמאכט זינדיגן, זאל נישט מקיים זיין נאר איין מצות עשה פון די תורה, ואחד המענה את אחרים עד שיחטאו, איינער וואס האט געצווינגען אנדערע מענטשן ביז זיי האבן געמוזט זינדיגן, כמנשה, אזוי ווי מנשה וואס האט געהארגעט אסאך אידן, הורג את ישראל עד שיעבדו עבודה זרה ביז די איבריגע אידן האבן געדינט עבודה זרה, או שהטעה אחרים והדיחם, און אזוי אויך אויב ער האט זיי אפגענארט און האט זיי אפגערעדט פון צו היטן די מצוות. זאגט די הייליגע מוסר חרדים פרק ס"ו אות צ"ט, צריך אדם להיות יגע בתורה, א מענטש זאל זיך מוטשענען אין די תורה אזוי ווי מ'האט שוין פריער גערעדט, און אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט נעכטן די תורה איז צוגעגליכן צו זיין ערשטע ווייב, ממילא שארה כסותה ועונתה לא יגרע, איר שפייז, איר קלייד, און איר צייט זאל ער נישט פארמינערן, ס'טייטש ער זאל spend ן צייט מיט איר, עונה מן המוח, עונה דאס מיינט צו זאגן תשמיש, דאס קומט פון דאס מאטערט אויס די מח, וכל ששת ימי השבוע לקום לדבק נפשו בה, אין אלע זעקס טעג פון די וואך דארף דער מענטש אויפשטיין האלבע נאכט און connect ן זיין נשמה צו די הייליגע תורה, ווי שטייט ישקני מנשיקות פיהו, וואס הייסט מנשיקות פיהו? מיינט צו זאגן די חזל האבן געדרשנט אויף די באהעפטונג פון די אידן צו די תורה, כדאמר בזוהר, כשעונת בני אדם בחצות לילה באשה השניה, עס קומט די האלבע נאכט, דעמאלטס איז די צייט פון מענטשן זיך צו connect ן מיט די צווייטע ווייב וואס געהערט צום גוף, בה שעתה עונת תלמידי חכמים בראשונה, דעמאלטס איז די צייט וואס תלמידי חכמים באהעפטן זיך מיט די ערשטע ווייב פון די תורה, ואף בשבת, און אפילו שבת, כשמקיימים מצוות עונה בשניה, וואס מען איז מקיים מקיים די מצוה אזוי ווי שטייט אין די גמרא אז מען זאל זיך connect ן מיט די אנדערע ווייב כוונתם להוליד בן לראשונה, פון דעסטוועגן איז זייער גאנצע כוונה אז ס'זאל זיין נאך א קינד א בן תורה, שיהיה תלמיד חכם, אז די קינד זאל זיין תלמיד חכם, הרי הוא עונה במחשבה, זעט מען אז די עונה פון די ערשטע ווייב איז מיט זיין טראכטן וואס קומט פון מח, כסותה בדיבור, די קלייד פון די תורה מיינט מען מיט רעדן, ווען ער רעדט תורה, רעדנדיג מיט די מויל מאכט ער דערמיט א קלייד צו זיין נשמה, שנמשלו ישראל לתולעת, די אידן זענען דאך צוגלייך צו א ווארעם, שבפיהם עושים להם לבוש מלכות, וואס די ווערעם מאכן מיט זייער מויל א קעניגליכע א קעניגליכע קלייד כתולעת המשי, אזוי ווי זיידן וואס קומט פון א, וויאזוי מאכט מען זיידן? פון וועלכע ווארעם? פון א snail? ניין, ס'איז דא אזעלכע ווערים וואס זענען silk, א silk worm, א silk worm. והיינו דכתיב, און דאס שטייט אין פסוק, כחוט השני שפתותיך, דיינע ליפן זענען ווי די רויטע פאדעם פון זיידן, ולא קורי העכביש שנעשה מדברים בטלים, און נישט שפינוועבעכץ וואס ווערן געמאכט פון די פוסטע רייד וואס מענטשן רעדן, שארה, שהם המזונות במעשה, די שפייז איז פון די טוען פון די מצוות, כי כמו שהלחם קיום הגוף, אזוי ווי די ברויט טוט אויפהאלטן דעם גוף, כן המצוות המעשיות קיום הנפש, איז אויך די מצוה פון די מענטש טוט אין דעם אויפהאלטן פון די נשמה, ובהיעדרם און פון די מצוות, און ווען די מצוות פעלן, די מענטשן טוען נישט די מצוות, רשעים בחייהם קרויים מתים, אפילו ווען זיי לעבן, איז נעבעך א טויטע לעבן. ועל המעשים הטובים אמר בזוהר, און די גוטע מעשים וואס די מענטש, שטייט דאך שוין אין זוהר, שאמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער זאגט צו די מענטש, ועשה לי מטעמים, זאלסט מאכן גוטע שפייז, זאת האשה, איז די ערשטע ווייב וואס ווערט געזאגט אין פסוק, כל כבודה בת מלך פנימה, די מלכה של עולם, זי איז די מלך, די טאכטער פון דעם מלך וואס קעניגט די גאנצע וועלט, און זי איז אינעווייניג מיט דעם מלך ואתה חתן המלך, און דו וואס דו לערנסט תורה ביסט די איידעם פונעם מלך וואס האט גענומען די טאכטער, מה נעים גורלך ווי גליקליך איז דיין טייל ממילא ווען דורך דעם לערנט ער תורה רווחו ווערט ער ערוועקט די רחמנות פונעם אייבערשטן להשיב לנדחיו זאל צוריקקערן זיינע פארשטויסענע לקבץ פזרותיו און פארזאמלען זיינע פארשפרייטע אידן וואס זענען פארשטויסן און פארשפרייט אין דער גאנצער וועלט וישב הכל לאתונו און זאל אלעס צוריק ווערן צו ערשטע שטארקייט ולא ידח ממנו נדח און קיין איין איד ווערט נישט פארשטויסן יעדער איינער matters, everyone, you, you, and you, and you, and you. ברוך השם לעולם מן העולם, אמן ואמן.